Peyamek dihat ji rojava çenda şîrîn e, çenda şîrîn e. Bira bira bi hev re rakin ala rengîn e, ala rengîn e. Namek dihat ji rojava çenda şîrîn e, Çenda şîrîn e. Bira bira bi hev re rakin ala rengîn e. Ala rengîn e. Dijminê me tevdayekin Kurdo bibîne, Kurdo bibîne. Reşirakin li ser xakê Kurdî bixwîne, Kurdî bixwîne. Dijminê me tevdayeka Kurdo bibîne, Kurdo bibîne. Reşirakin li ser xakê Kurdî bixwîne, Kurdî bixwîne. Pêşmerge ye û YPG ye. Hêzek yekxwî ye. Welatê me Kurdistan e. Hêvî dimîne. Zilmê rakin li ser Kurda, azadî jîn e. Jiyan xweş e, jiyan xweş e bi serfirazî, dîrok bixwîne, dîrok bixwîne. Pêşmerge ye û YPG ye, hêzek yekxwîn e, hêzek yekxwîn e. Welatê me Kurdistan e, hêvî dimîne, hêvî dimîne. Pêşmerge ye û YPG ye, hêzek yekxwîn e, Hêzek yekxwîn e. Welatê me Kurdistan e, hêvî dimîne, Hêvî dimîne. Zilmê rakin li ser Kurdan, azadî jîn e, azadî jîn e. Jiyan xweş e bi serfirazî, dîrok bixwîne, dîrok bixwîne. Zilmê rakin li ser Kurdan, azadî jîn e, Azadî jîn e. Jiyan xweş e bi serfirazî, dîrok bixwîne, Dîrok bixwîne. Zilmê rakin li ser Kurdan, azadî jîn e, azadî jîn e. Jiyan xweş e bi serfirazî, dîrok bixwîne, dîrok bixwîne. Roja te Kurdan, serfirazî bijî werine. Êvar baş temaşevanên hêja û delal, navê civaka sivîl a Kurd li Ewropa em xêrhatina we teva dikin, cejna we pîroz dikin. Hêvîdar in ji Yezdanê dilovan ku hemû rojê we cejn û keyf û xweşî bin. Ser hemî zehmetî û astengiyê ku miletê me tê de derbas dibe û taybet li Rojava. Û ji ber em civaka sivîl a Kurd li Ewropa em rûpeleke me heye, rûpeleke azad e ji hemî gelê Kurd re rê vekiriye, ji hemû kesên siyasetmedar, rewşenbîr, kesên pispor, kesên normal û çalakvanên sivîl û ji ber em ronahî bidin bêhtir ser jiyana gelê me li Rojava bi taybet îşev mêvanê me çalakvanekî sivîl, çalakvanekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ji Amûda Rengîn e, ji Amûda Bavê Mihemed, mamoste Xorşîd Bavê Hemadê me re bê. Her ku ew bêhtir nêzîkî Rêveberiya Xweser e û PYD ye, ê ema çalakvanekî sivîl tê hesabkirin. Dîsa em hêvîdar in ku şeveke baş em derbas bikin û em ronahî bidin ser sê mijarên giring ku miletê me tê de derbas bê di vî demî de. Em ê ser rewşa aboriya Rojava hinekî bisekinin, her wiha ser rewşa siyasî û. Tewafqa Kurdî em Yekîtiya Kurdî heye çi astê û her wiha dawiyê em ê hinekî ser rewşa civakî bisekinin ka miletê me, civaka me Kurdî çi rewşî de ye û em ê ser bisekinin. Baş e destpêkê de em dest hatina mamoste Xorşîd dikin. Te bi xêr hatî mamoste Xorşîd ser sera ser çava bi navê civaka sivîl a Kurd em bi xêr hatina te dikin ser rûpela me Civak TV tu bi xêr hatî. Spas dikin mamoste Mistefa û karmendê te û hevalê weşana we û ev telefizyona pîroz bi navê Civaka Sivîl Kurd li Ewropa dil û can jî pîroz dikin. Bi hêvî me ku em şevek civakî hin nerînê xwe, helwestê xwe bi rengekî azad û demokrat em bînin ziman, em karibin li hevdu guhdarî bikin. Di dawî de ez bi hêvî me em bi armancin, ahdafin yan bi helwestin nêzîkî hevdu ji ber rewşên pir tenik Mexabin di her çar perçên Kurdistanê re derbas dibe taybet Rojavayê Kurdistanê. Dubare silav û rêz êvar baş. Spas serçava kak Xurşîd. Em jî rûpela Civak TV rûpeleke vekiriye ji hemî gelê Kurd re rûpeleke azad e. Me derfet daye hemû kes rûpela me de derkevin, siyasetmedar bin, roşenbîr bin, helbestvan û nivîskar û pispor û muzîkjen û xortên ciwan û muhamî û dixtor bi hemî renge em vekirîne ku em ser hemî tiştê bi civaka Kurdî ve girêdayî em bisekinin û em ê bi berdewam kin vî karî de heta ji me were em xizmeta miletê xwe bikin bi çi rengî me wê. Baş e mamoste Xorşîd, destpêkê de em ê hinekî ser rewşa aborî de niha zanê dema eydê ye, roja Remezanê ye û beriya niha jî em zanin miletê me çi rewşa wî xirab bû di va çend salî borî de û niha di rewşeke pir pir zor û xirab de derbas dibe û niha dizanê delavê eydê ye belkî niha kesek kesin hene nikarin çeqolatekî bixin mala xwe de ji zehmetiya jiyana xwe. Ka em bisekinin ser sedemên vê feqîriyê, xîzaniyê, birçîbûnê, tinebûnê gelo çi ye? Yanî em zanin Rojavayê Kurdistanê parçeyê herî dewlemend di Sûriye de ew e. Zengîn e bi petrola xwe, çandiniya xwe, bi hemû tiştê xwe. Yanî heta Sûrî çi dibêjin? Dibêjin bê Tilmûnê. Cezîre bê Tilmûnê. Mûnetê xwe hemû hîçay we li cezîra me. Baş e, beriya niha Sûrî tev bi vê cezîrê dihate xwîkirin. Salane du milyon sê milyon ton genim dihate çandin û firotin. 400 500 hezar bermîl neft dihate firotin. Niha em ê bisekin, em ne behsa berê nakin. Çima ev rewşa hene ser miletê me derbas dibe û em dizanin ku gelek tişt hene yani ne ku erdekî xir û xalî ye, bê tiştek e, tiştek nayê heta ev milet vê rewşê de. Tiştek heye ser erdê têra milet dike û zêde jî. Gelo sedem çi ne ev xîzanî, feqîrî û tinebûn ka siyaset e, çi sedemin hene em ser bisekinin. Nêrîna te weke kesekî sivîlê Kurd em dixwazin nêrînên Kurdê xwe bibînin bi hemî rengin. Fermo. Spas, spas. Beriya her tiştî dîsa spasiya Te û mêvanên hazir welatparêzên delal li me guhdar dikin. Bi rastî ez ne ew însanê wilo okonomî me yan tîcara û îqtîsad bi min re yê lê em ê hinek nerînên xwe ji bo van mesela bînin ziman. Bi rastî Rojavayê Kurdistan yan wek di hundirê dewleta Sûrî û rejîma Sûrî Parêzera Hesekê, Muhafazatul Hesekê bi berhemên xwe him ê çandî him ê bin erdê ser erdê baş rejîmên ku hatine ji bilî Be's û nîzama Sûrî ê berî wêna jî baş vêna alîkarî di hundirê Ekonomî, îqtîsad, ticaret, dan û stendina di hundirê vî welatê hanê de baş alîkarî bi jiyana mirova û insana re kiriye. Lê di vê serdema hanê de, di vê dema hanê de rewşa ku anaka heye di hundirê bakur û rojhilatên Sûriye de yan Rojavayê Kurdistanê. Baş sedem hene. Ez zanim ezemat hene, krîz hene, nexweşî heye, xezanî heye, hejartî heye, rewşên pir zehmet ne gelê Kurd tenê yanî xelkên din jî li wê dekê jiyan dikin, gelên din Ereb bin, Xiristiyan bin, Yezîdî bin, Aşûrî bin, çi kes dibin van şert û mercên herî zehmet tê de jiyan dikin. Lê pirsgirêk di baweriya min de pirsgirêka herî mezin û asasî çi ye? Ev welatê hanê di bin qetil'am û şerên mezin re derbas bûye. Heger em belkî hinek bi me re mitefiq bin, hinek ne bi mitefiq bin, lê ême ez dibêjim eva ku gi me navê wê lê kir ez sewre Sûrî ye û ev sewra hanê û ev rejîma diktator, şovînîst Be'sa hakim ji şêst û siya de û hatina malbata Esed ji salên heftêyî de û bi rengekî desthilatdarî sultak ava kirine van xeyr û xeyratê vî welatî bi taybet ji salên heftêyî û bi vir de meselê xitetin iqtîsadî ji bo pêşketina vî welatî karibin bêtir li pêş xînin. Gelek derba bi taybet ji Rojavayê Kurdistanê xelkê wêna ne di bin sulta îdara zatî zê wilo vekîrî bêjin hacirîne ji salên Beriya niha di salên heştêyî de heya notî ji xwe ji serhildana Qamişlo 2004 malûmat ji me re dihatin û xelk ji muhafeza Hesekê netîca zuhabûnê yan hişkesalî yan cefaf baran nedihat bi îtîbar mentiqe zîraîyê û mewaridê din wek betrolê wek xazê Destê rejîma Sûrî li ser bû a nîzama Be'sî ew tiştana li cem wana bûn, wan dixwar û bê ku kes zanibê bê çawa yê, xelkê xwe ew dikirin. Gelek Kurd koçber bûn, berê Kurd li Şamê hebûn, li Heleb hebûn, Lê vê dawiyê me bihîst li dora Humus û Hema û çûn aliyê Sahil û Laziqiyê ji ber hejartiyê û nema karîbûn jiyana xwe berdewam bikiranaya. Ana şerê ji 2011 û heta niha ka ku dest pê kiriyê welatekî şer e. Wek nimûne mîsal Ecwarên me jî di van pirsgirêk û krîzên mezin re derbas bûne bi taybet Iraqê. Mesela jiyanê û ticaretê û ekonomiyê di vî zemenê hanê de mesela pera ye. Perên Sûrî jî wek perên Iraqê li hemberî emla Saad gelekî daket, uqûbatên li ser Nîzama Sûrî ala esas li gorî gê dewletên mezin dibêjin ew qanûna Keyzer e, Qeyser e, çi nav lê dibe tade li xelkê hat. Rojavayê Kurdistanê jî êşa wê, tesîra wê, rola wê da qanûna Qeyser li wan jî kir. Bi vî rengê hanê nego îdara zatî, ana ev îdara zatî hîna ke îtîrafik pê nebûye, îdara zatî nikare hemê berhem û întacên ku di hundirê Rojavayê Kurdistanê de ne wan bi destê xwe xîne û xitetna û beramicna û kesên zane û pispor û akademîk bînin, beramicna deynin û xitetna deynin û ev întaca vî welatê hanê Bij genmê wê bij, pembê wê bij, cehê wê bij, nîskê wê bij, betrola wê bij, xaza wê bi, wê çi girêdan çêbibin di nav wê û hikûmeta navendî a merkezî de, elaqat wê çilo bin, danûstendin çilo bin, gi ev krîz û ezemat û nexweşî û meselê nan û meselê xazê û meselê karebê, ew bi erebî dibêjin Welatekî di şer re derbas bûye, bunya wê nî tehtî gelekî xerab e, bi hacetî gelek alîkarî ji dewletên mezin û zengîn e gi ev welatê hanê bi ser hişê xwe dibê, ji bo wilo encam û netaîc gelek jî bi ser ketine. Nisba kêm tucar bin, hege hege kesin berê melak bûn, hege kesin berê xwedî mamel bûn, hege kesin berê perê wan hebûn, bêtir zengîn bûne. Xelkên din bêtir feqîr bûne, hejar bûne. Lê neketiye merhela krîzik wilo mezin di gi alem ji birçîna nema qedînin û wê birevin ez ne ez ne di wê baweriyê de me. Lê feqîrtî û hejartî di gelek sedemê din de mero karê biaxive. Ez karim bi vî rengî biaxivim anaka lêreya Sûrî li hemberî dolar yan jî dolarek oyrok 4000, 4500 wereqê Sûrî yê ji bo vê yekê meaşên xelkê yan amil be wile muwezzif be wile mamoste be wile ew be meaşê wîna nake 100 euro yan 100 dolar tu bike perê Sûrî dike komik pere ahwilo dibe têra nanê wî û xaza wî û ava wî û kareba wî nake pêdiviyên jiyanê gomalik Ji pênc kesa be bi kêmanî tu wadê ku xweşik hesab bidê û ew bike 500 euro yan 500 dolar ji malek pênc kes bin ji wan re lazim e. Ê ev mala hanê 100 euro tê ye yan 70 euro tê ye. Ev 70 euro hanê dike çiqas perê Sûrî têra wana nake li hemberî meaşê wîna û li hemberî tiştê pêdiviyên jiyanê ê xwarinê bi ê avê bi ê karebê bi jiyana insan û mirov û malbatek pê jiyan bike avaya li ser mistewa asta Sûrî giştikî têra xelkê nake. Tevlî wilo jî gelek nerîn vîdyohat kesin derdikevin Yanî rewşa îdara zatî ji aliyê opozisyona ginav lê dikin a Sûrî jî xweştir e û ji aliyê rejîmê jî xweştir e. Him meaşên mamosta be, ê muhendiza be, ê textora be, ê karkera be, ê ewê be hinekî Ez nabê baş e, ebeden gelekî jî ne baş e, lê hinekî jiyan karibê meşandin. Spas kake Xurşîd. Weke tu zanî em tev dizanin jî ku naft di mintiqa Rojava de heye. Tê firotin. Em rojane tê firotin bi milyonê dolara rojane naft tê firotin. Em baş dizanin. Em baş dizanin ku milyona rojane jî ji deriyên sînorî jî ê sînorê Sûrî, Rojava û sînorên Hindirû jî gelek derî çêbûne meabir yanî bi milyona rojane tên yanî berhem berhemê madî tê gelo sedem çi yanî tu em ê bijin tu xwedî malekî çar pênc neferê te zarokê te hene û perê te em bijin te got 100 dolar 200 dolar ê te tên heyvanê heyvê tu siyasetekî dideynî ez ê ev vê vê heyvê kamil ev pere têra me bike divê rojekî vala neçe yanî divê te heyvekî zanê bê roj te çiqasî serf kir. Gelo ev rêveberiya xweser, ev kesên rêveberiya deverê dikin, ev qas perê tên kî kontrol dike? Ev qas pere kontrol kî dike û çima kes nizane kur ve diçin yani çima kes em bêjin wezîrê maliyê heye, an hikûmet heye, an parlemanê we deverê heye. Çima naderkevin nadine xuyakirin çû çiqas heyvê meselen pere tên heyvê hevqas petrol ji me tê ji me re tê çandinî ji me abire em hevqas ji me re tê hevqas em serifênin dine leşkere dine meaşe dine kê dugê yani divê zelal bê miletê xwe re de bawerî çêbê de ez baweriya ev gotinê te bikim vê tiştekî ez xuya bikê ser erdê belkî tu bêhtir têkiliyayê te hene belkî tu nezanî ez wekekî sivîl ez tefasîlê hemû çî nizanim Ev kesên xwe dane pêş û berpirsên di va tişa de berpirsê aborî ne. Çima naderkevin nadine xuyakirin hewqas pere ji me re tên gelî milet ji petrolê, hewqas tê ji genim û çandiniyê û ji me'beran. Hewqas tê û em hewqasî serf dikin. Rojane hewqas ji me re pêwîst e em li miletê xwe û li karkerê xwe serf bikin. Ev şefafiyet çima tune yani. Çima kes nadireke em dixwazin ser vê bisekin. Yani millet bêje erê baş e tê bêje min rewş xiraba Sûrî tev û mentiqe tev û zemek iqtisadî alemiye û hemû kes tê derbas dibe ê baş e bes tê di mentiqa te xwe dibêje em Paristî ye yani new'en ma tenha got ji mentiqa rejîmê opozisyonê çêtir e xweştir e demek tu dibêje ewlehî heye dema ewlehî hebe dibê jiyaneke sivîla xweş derbas yani pengeha hikûmetê yan tişta çêbê xuya yani bide xuyakin ku ev hikûmet. Hikûmeteke bi rêk û pêk e, jiyana milet e. Dema te jiyana milet dît baş e û paqij e û milet jê razî ye, ê hingî zanibe ew hikûmet hikûmeteke bi rêk û pêk e û milet pirsê, xwediyê milet e. Ez bes dixwazim ser vê bisekinim. Hetiba têkiliyê te bi wan re hene. Çima kî kontrol dike va perê hinê û çima nadirkevin zerar nakin, ev qas pere bi kur ve diçin û çiqas tê. Û her em dizanin bes bibore ku gelek proje di deverê de çênebûne. Yani projeyek herî kevnê wextê rejîmê ne. Ti projeyên wê mezin em bêjin rêyê mezin, zifkirin, meşrûê mehmelê mezin. Ti projeyê lo mezin di deverê de nehatine kirin ku xizmeta milet bikin. Yê civakê belkî yê kesane hene em bêjin tişt projeyê kesane hene berjewendiyê kesane. Ew têr dibin lê milet pê têr nabe. Belkî dê hê mehmela çêbûne. Bes milet pê têr nabe. Neferim pê têr bin. Fermo. Spas dikim. Te gotin û gon û malûmatên wek keskî sivîl tune ne lê malûmatê te û agahdariyê te pir hene mamoste ne? Belê. Ji bo ew ê malûmatê te hene û dan û stendinê te jî ekîd wê hebin. Ji ber te baş fire kir û tu baş axivî. Xwestka ev pirsana ji yekî bi rastî berpirsyar bihata gotin. Lê ez dikarim bi giştî biaxivim. Bi nêrîn. Bona nerîn ji bo gotinê me ser me neyên hesibandin û li ser weşana we û civak têfaw jî neyên hesibandin. Yanî Welatek ana Rojavayê Kurdistanê yan jî bakur û şîmal yan bakur û rojhilatên Sûriye îtîrafek pê nebûye. Ne îtîrafek di hundirê Sûrî de û ne ji dervî Sûriye. Heger îtîrafek bi vê îdara hanê bû di hundirê Sûriye de di bin qerara 22 54 a GOGON danî Umamul Mutehîde, Rengê vê sîstema hanê wê çi be, wê guhertin çi be di hundirê vî welatê hanê de. Meselen îdara zatî yan jî mesedê yan jî qesedê dibêje di her gav û demê de em hikûmetek ne navendî yanî ne merkezî û Sûriyek demokrat. Mafê gelê Kurd di destûrê keve, îtîraf di îdara wan îzatî bibe, hêzên Sûriya Demokratîk bibin beşekî bungehîn û asasî di hundirê artêşa netewî Sûrî de. Ji bo vê yekê gerek ez bi rastî dibêjim. Yanî pirsa ku te kir perê wan bi ku dirin û ev pere çilo tên û çawa dibin, evana bi hacetî muessesatin parlemanî û destûrî ne. Ne bi hacetî ge ev perana bi ku dirin. Ev perana meselen ez 2019 li Li Rojavayê Kurdistanê bûm, yanî Reîsê Meclîsê Teşrî'î me çayî kûna vexwar. Got 385 000 muwezif li cem me yê. Kî van pera dide wana? Ê aliyê îdara zatî ne ê aliyê rejîmê. Û meaşê me ji ê aliyê rejîmê ê mamosta bin, ê mihendiza bin, ê ewê bin ev bûye waqi'ek. Buhatir e. Tu bike neke mişter got. Şert û mercên ku aneka ferz bûne li ser Sûriye bi giştî û bi taybet Rojavayê Kurdistanê şerek heye. Ev şerê hanê jiyana gelek tişta sekinandiye. Him jiyana aborî, him jiyana mirova, him jiyana xwendinê, him jiyana perwerdê, him jiyana ewê bi taybet tehdîdên dewleta Tirkiye. Ana netîca mesela petrolê giş dibêjin 500 000. Belkî yanî ew malûmatê deqîq jî tune bin, belkî anaka îdara zatî û bi alîkariya van yanî sîstemên ken jî îstimal kirin ew misfayê mezbût tune ne yan derketina petrolê ne gelkî ew belkî 100 000 bermîl jî tune be. Lil malûme Malûmatê min û ev petrola hanê agê îdara zatî karin bifiroşin derbasî başûrê Kurdistanê dibe. Gelek wana tawanbar dikin hinek dibe dirij Tirkiyê re û Tirkî dibe aliyê aliyê çeta û Cebhetin Nesra û. Elmuhim ev betrola hanê ava gi derdikeve. Bawer bikin yanî çi qes heye û malûmatê wê û çi qes pere ne. Lê wilo malûmat tên gotin ino betrol di rê Başûrê Kurdistanê. Bilî wêna ekîd îdara zatî uqûdê nîzamê û Rûsya û Emerîka hisetê wan jî hene bi taybet Betrola li aliyê Dêra Zorê bi, hegil nêzîkî Reqayê bi û êgo gi di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bin. Hisetê vana jî hene û ew uqûdê gi di nav nîzama Sûrî de û hîn mesela vê dewleta hanê cudabûnên mezin çênebûne, ekîd hiseta wan jî heye. Bi vî rengê hanê no wela sîstemek parlemanik heye, îdara zatî mu'teref e û eman û istiqrar û istismarat û xwediyên pera tên pera didin wana û istismaratê xwe li wê dekê vedikin, şerîkat, misfayat, meselê karebê, meselê ew ê. Anaka ez ter dibêjim îdara zatî bi vî rengê xwenî anaka li ser xwe Di ezematin xaniq di jiyan dikin xelk. Ev ezematana wê çilo jê derkevin alîkarîk mezin jer divê yanî di bin qerarek navnetewî de me anaka got qerara 22 54 ana tiştê gi heye derdikeve û ew dike ez jî dibêjim wek tu rexne dike wile tu çi rengî lê dike mamostê hêja ez jî dibêjim gelên ku gi feqîr bin bi hacetî sosyal bin yanî bi hacetî alîkariyê bin bi hacetî xaniya bin bi hacetî ew ê bin ew imkaniyê ku gi li cem ê gi vê mantîqê bi rê ve dibe gerek alîkarî ji wan re bê kirin lê Di rewşa normal û jiyana normal de yanî mero wilo gelekî jî negatîf û selbî jî lê nenerê yanî. Xelkên Rojavayê Kurdistanê bi melakê xwe, bi ticarê xwe, bi mihendizê xwe, bi textorê xwe, bi zêrkirê xwe, bi şervanê xwe, bi esayîşê xwe, bi ewê xwe kêm zêde xelk tên jiyankirin jî yanî civak ne wilo serîbinî hevdû bûye û ew bûye lê Kurda di aliyê parastinê de bi taybet Kurda xelkên din jî tev wan bûn wek Ereb û wek ew ê aneka Hêzên Sûriya Demokratîkê, Hêzên Sûriya Demokratîk ji bo mesela parastinê li hemberî irhabiya, li hemberî çeta, li hemberî êgo êrîşî vê mantîqê kirin û mewqifê wan û helwestê wan xuya bûn, dixwestin bi taybet gelê Kurd wana bihacirînin û birevin û û û û kuştinên mezin di heqê gelê Kurd de bikin. Ji bo vê yekê Ev rewşên iqtîsadî û ekonomî û xitetê iqtîsadî û xelk feqîr in û birçî ne, ez dibêjim ne bi wê ecêba mezin e ku em diaxivin, ne giyayî wê merhela teqandinik mezin, hîn xelk ji xwe re meşarîa ava dikin, projeyên wan hene, pere ji Ewropa dirin, xelk alîkariya ehlê xwe dikin, teban spasiya wan dikin, di dawiya programê de ji bo Van rojên ê dînê îslamî rojiya misilmana yê sibe disbe eyd e, em ê silavên xwe, hêviyê xwe ez ê ji wan re bişînim. Lê ez dibêjim mero wilo nêgatîf lê nenere, rast e gava ku gi îdara zatî îtîrafik pê bibe, ev îdara hanê bi çi rengî wê lê bê nerîn, Di nav wê de û hikûmeta merkezî de parleman wek anaka pirsgirêk wa yî di nav Iraqê û Iqlîm Kurdistan de pirsgirêkên mezin hene ji 2003 de heta anaka nikarin hikûmetikê ava bikin dikaribe bi kar û barê miletê Iraqê rabin. Li hundirê Rojavayê Kurdistanê jî kezalîkel emr ê Rojavayê Kurdistanê hîn çargoşeyên emnî yan murebbeatê emnî ê nîzam li Qamişlo û Hesekê hene lê ew tesîr û rola xwe nî mezin nalîzit van mesaila dê. Ji bo vê yekê gava ku gê helek çareserîk hebe îtîrafik bi îdara zatî bû tabî wê çaxê wê kesayetên zane, akademîk wê têkevin derbasî meselê. întacê, meselê ekonomî, meselê xutetên îqtîsadî, mesaîlên ev întaca hanê. Ev întac wilo wilo ez yanî cotyar xelkê me nê Amûdê, xelkên Qamişlo ew diaxivin. Mesela zîraetê jî zuhabûnik heye, rewşa zîraetê jî ne gelekî baş e. Ille di meselê ê gi av didin ê avînê. Ji bo vêna jî ne gelkî wilo mero nêgatîf lê binere. Ez dibêjim yanî ew perana bi ku dirin yan ew ê ew ne hinkî wilo pirsik mantiqî ye. Gerek mero bi şekil am bi giştî li hundirê wî welatî binere. Ev betrola hanê a taybet betrol ji ber a gelkî betrol buha jî bûye. Lê ez dibêjim esarên wana ne esarên wek ê welatan wek ê Amerîka û Ewropa yan ê Siûdiyê ne, bi reş tê firotin, bi erzanî jî xelk wana îstiglal dikin, heta hikûmet Iqlîm Kurdistan betrola wê ji Tirkiyê dire belkî ne zêdî 20 euro 20 dolara bi bermîla wêna, heqê bermîla neftê îro giyayê 120 heta 130 euro. Kerem bik mamoste. Ya xweşî dest xweş em rastî em dizanin yani ez bes ne ev ne rexne ye û ev bike nêrîne sêvîlek dibêjime te belkî gelek jê dibînin vî rengî ji ber dema îdarek hebe rêberiyek hebe yan sultek hebe deverekî de divê hinekî şefafiyet hebe ez na qir baweriya millet neqeba yani ez nemûne ji te bênim Sengafora Sengafora tevayî Mesaheta Singapurê tev qasî nîvê Behrên tê de nebû. Behrênan hat dibîne yanî qasî ribeka Dubey nebû. Ne petrol, ne çandin, tiştekî li Singapurê de qet nebû. Ser ku bi dehan netew tê de dijîn. Dehan netew, Sînî û Mala û Endonesî û Malêzî û dehan netew û her wiha dehan di ol. Fille û Bûzî bûn û Hindosin û Tawîne jiyana xwe birêk û pêk kirin ji tineyî welatekî Sengafora 65 de serxwebûna xwe stand. Kêmî seh salî de bû ji deh iqtisadê herî giring di mezin dinyayê de. Ez bes were temaşevanekî ji me re dibêjê ez hêvî dikim hûn nîqaş siyasî bê ne iqtisadî bê. Ji bo feyde bigihê temaşevan ey em jî bi te re ne kakê Ezîzê Delal. Mana iqtisad û siyaset bi hev ve girêdayî ne. Iqtisad aboriya baş netîce anî encamê siyaseteke baş e. Qet wextê tu di malekî de weke min gotî de tu siyaseteke te nebî di rêveberiya mala te de tê kevihê bêguman. Bi vî rengî jî welat vê pîlan û mîlanê wa projê wa bi rêk û pêk hebe. Ser Sengafora bijme te. Ku bi çi rengî ew welat ava kirin. Ne petrol tiştekî ewa nebû. Bes îtîmad kirin ser xwendinê, ser kesên pispor û zana. Yani piştî destpêka axa xwe de dehan kes rê kirine Amerîka û Ewropa xwendinê. Xwendin destpêkê dan zimandin sîstemekî ji bo xwendinê deyniyan deynan. Piştî ev kesên xwendin vegerandin ew sulta sîlan kirin. Yani digiha derekî carna wezîrê Terbiyê, wezîrê zîraa, wezîrê iqtisad emrî seh seh û pênc sal e. Doktora standiye anî şehada bilind standiye û hatiye. Pispor, ne kesên pispor û akademî silam bikin rêveberiyê qet pêş nakeve ew welat. Ez dame serê vê ne ku ez bijime te tiştê me hene, yê me hene ne weke Singapûr e. Yani te got 100,000 bermî rojî, bila 100,000, bila 50,000, bila nevê. Tişt ezmûn gelek mintiqa me de hene. Gelek tişt hene di mintiqê de ku alîkariya deverê bikin. Dema bi rêk û pêk werê kirin ê pêşkevê ne feqîr dimîne. Yani ez me dixwest tekez kim ser Kurdan. Ez niha dibînim yê herî tehdayî li wat li Rojava de Kurd in. Yani Kurd dibîne ve Ewropa hemû bûne Kurd. Mihacir bûn wazan. Çima? Heta niha min nedît yekî Ereb an Mexmûrî hatiye Ewropa. Rewşa katib xwe belkî bişopêne jî rewşa mexmûriya û ereba deverê de çawa ye? Weka av, weka hereba û nanê û hemû tişta pêk hatiye ne bi hacetin ku birevin. Yani demek milletê me bihtir astengiya dikişêne yekekê ew fişar bihtir ser wî hene. Çima ez nizanim belkî dixwazin bidine nîşandan ku em dilê me ser ereba ve ya ser krîstiyana ve yani ev rengekî wilo demokrat dest ne ser hesabê gelê xwe jî. Li hemû bike hev bike hevî çêbê. Ez çima yê Mexmûrî nayê Ewropa mihacir nabê? Çima yê Erebê Şemmer û Xennamî û dî nayê Ewropa? Çima yê Fileyê dî nayê? Yani qezdanin ser milletê me her ku milletê me niha di Rojava de. Jimara wî çiqas maye? Serî 300 ji bo berê nemaye. Yani geleka rewşa wa bi rengekî dî bana ne weke niha bana. Bes bona temaşevanê me birayê me ezîz aciz nebe. Dîsa divê siyasetê em girê bin yani. Mijar her siyasiyê kekê min. Yani tiş bi siyasetê ve girêdane. Çima bi vî rengî dimeşê bes min dixwest bê bizanim planê me çima kesin pispor nayê niha jî gelek pispor deverê de hene diktora bara hene di aborî de di siyasetê de di qanûnê de di çandiniyê de çima wan hatine pêş yani tu yekî nezan bêne yekî şahideke biçûk bêne ne pispor e ne çikê mayî yani ez ne kesî kêm dikim hemû kes rêz û qîmet ji were lê Ema dema kesê pispor hata behsê kir te got ez pisporim ez te re tişta bêjim ana we. Dema yekî pispor bê him diqet haj sehebê lê bisekinê plan û projeyê wî yê birêk û pêk bin. A birê veberî pêşkevê, welatê pêşkevê, miletê te di jiyaneke dî de bê. Mebesta me jê ev e bes ne tiştekî dî ye. Tu çawa bêjî gelo geleke plan vî rengî bin kesên pispor û zana xwe bidine pêş. Ya 10 sala ku 10 sala de bes kek xweşî. 10 sala de ku 10 insan rê kirbana xwendine Amerîka menha tehalfa duwelî li wê dirê. Perê we biçek hebûn. Karîbûn dehan 15 20 xurta bi sedê xortarî kina Amerîka Ewropa bixwînin. Va 10 sala din hevelkê vegere hebûn. û heta niha bawer nakim kesek şiyan Ewropa bo texasusek bike mesela hani Amerîka ji bo çi? Hinekî ne hinekî nerexne pêşneyar yanî tu tişta şîrove dikî tu şerehînî yanî ne. Ne ne tu tişta şerehîn û tu hemî tiştî dibêjî û tu pirsa ji min nakî yanî. Ne qezda min tu çawa vê dibînî gelo vî rengî ana meselen meselen te ser Sengafora gotî. Sengafora wek welatek serbixwe û serxwebûn û azadiya xwe di dema 60 û vir de ew kirî û aneka ji Numûr el Arbaa yê wek nav lê hat kirin ew û Malîzya û Endonîsya alîkarî bi wan re bûn yanî alîkariya Ewropayê a Amerîkayê a Sînê yê a Yabanê û ev welatana bi xwe re ji bona ku nekevin ezematin ew ê din ji bo Weşana menî a civaka sivîl û ew ê em ketin pirsgirêkên siyasî û mezin de. Ji bo vêna mişter got îdara zatî îtîraf pê nebû. Heger ge îtîrafek bi vê îdara hanê bi bi ser mistewa Sûriye, wê gavê em ê karibin bêjin îdara zatî çiman Muessesatê te çi ne? Yanî ana meselen ez bi rengekî bêjim muessesatê îdara zatî li gorî ecwara ji aliyê nîzamê jî çêkirin bi gelekî tev nîzama Baas bi istixbaratê xwe û bi cêşa xwe hifqe salê wêna hukm dikir ji salê em ê bêjin Baas ji şêst û siyad hatiye û û nîzama îstîlam kirin û ket destê mala Esed di salê heftêyî de ye û bi cêşa xwe û bi istixbaratê xwe û bi alîkariya Tîhad Sovyatî û anka Rûsya muessesatê ku di hundirê îdara zatî de ava bûne ser mistewê eskerî û ê iqtîsadî û ê siyasî û ê îlamî û ê jiyanê Li hundirê aliyê nîzama Sûrî jî tune û li aliyê muaredê jî tune. Libnan dewletekê û cemhûriyakê û zemanekî bi hezara karker diçûn Beyrûdê û ji xwe re li Libnanê dişixulîn. Ana Libnan îlana îflasa xwe nî malî kiriye. Îraq dewletek heft heşt melyon bermîl jê derdikeve. Şe'bê Îraqî ji bakurê wêna heya başûrê wêna Di ezematin xaniq de jiyan dike. Avaya ser devê Serok Wezîrê Iraqê Kazimî eşkere vêna dibêje, siyasetmedarên wana him rayedar û iqlîmê Başûr siyasetmedarê wana him ê Ereba bi Sinnê xwe, bi Şî'ê xwe, bi Keldanê xwe, bi ewê xwe heta anaka welatekî heft heşt melyon bermîlê petrolê jê derdikeve Dikevin ezmê xazê de, ê gazê de, ê mazotê de, ê nan de, ê karebê de, karebe li Bexdad û Besra û Hewlêr û Silêmaniyê tune yî bajarê mezin. Ew jî mîtora pê dixînin. Ji bona rêveberiyê û îdara civakî a vî miletê hanê bikin, nikarin hikûmetek. Piştî diktatoriya Saddam bikeve ava bikin. Ê min wek nerîn min gelek derba jî nerînê xwe anî ziman. Îdara zatî bi tehdîdê Tirkiye û bi tehdîdê DAIŞ'ê û bi tehdîdê Cebhet Nesra û bi tehdîdê Nîzamê û bi muamere komployên duwelî wek Emerîka û Rûsya di serê wan adê û bi êrîşên Erdogan bi sîlahê NATO li ser vê îdara hanê û menatiqin ji Rojavayê Kurdistanê û ji xaka Sûriye ne ji mafê Tirkiye yê îhtîlal jî kiriye, tevlî wilo jî menatiqê îdara zatî him ji bo jiyanê, him ji bo alîkariyê, him ji bo ewlekariyê çêtir in ji van ecwarê gi ana Kamişter got, Tevlî gi ez ne razî me, gerek bi mafê xelkê heqê jiyanê heye, heqê karebê heye, heqê avê heye, heqê xazê heye, heqê nan heye. Ev xelkana divê jiyan bikin. Ma ku xelk jiyan nekin di halat tebîî de di gelek welatê dinyayê çêbûye, Biyolojîk yanî gava zuhayî hebe yan cemed hebe derecê heraretê gelkî bilind bin însan li wê dekê nema karin jiyan bikin ew mentiqa hanê biyolojîk tê valakirin xelk dihacirin. Mentiqa em ji te re dibêjin di bin şerrê mezin de yê şerr li ser wan e. Şerrekî mezin di hundirê vî welatê hanê bi giştî Sûriye şer çêbû, kuştin çêbû. Hicreta di hundirê Sûriye de deh 12 milyon hacirîne di hundirê Sûriye de. Pênc şeş milyon insan ji Sûriye hacirîne. Mesela Ereba û Erebê Umer ev malûmat in Vênaz lêborînê ji kesayekî wek te dixwazim. Ev malûmat in Facebookî ne, ne ew malûmatê deqîq in ser Erebê Umer. Erebê Umer jî derdikevin. Çûne welatê Ereba wek Xelîc û li Ewropa jî hene Erebê Umer. Belkî bi rengekî ji renga jiyana wana nû kareba wan heye û kareba nizan çi tune ma got kareba meselen bajarê me Amûdê çima wê kareba li Amûdê tune be û wê li Bihêra hebe yanî ew kareba hanê çima yanî ê gundê nêzîkî Amûdê ê Umer Bihêra ye û Umm Rebî e. Yanî çima ev kare beşko hatî vê dekê û çima wê ev bajarê Amûdê û gundê derdora wê ê Kurda çima wê kare balê tune bê yanî. Ez dibînim evaya hinekî yanî ne ew mentiqê ew ê. Yanî tara me meselen mala bavê min î gilê jiyan dikin beriya demakê Xwediyê mîtor mîtorê xwe goz nema ew dikin, ez nema dişixulînim. Man li ser kareba nîzamê yan li ser îtîmada wana li ser tiştna dîsa karebe ji wan re hat. Karebê ê go gi ê dibêjin meselen ê apoçiyanê, kareb mîtor ê apoçiyanê ne ê sivîlanê. Xelk pera nadin ji qazî ve. Ji qazî ve pera nadin. Û nikarin herin qut jî bikin şerîta wana ji bona bikin dîayet derbasî Ewropa bibe û îlam û ragihandin bêjin apoçiya kareba ser me qut kiriye. Beynema ê sivîl mîtorê wîna perê xwe tê didanê, perê wî gelek in, 20,000 dolar mîtorek kirriye, di vê mehê 300 400 dolarî ji xwe re birebihe, ê go gi heqê kareba xwe nedid bê terx kareba wîna diqetînin û kes dey nake. Mîsala herî besît tara me mezin e 300 400 malê kareba xwediyê mîtor goz nema dişixulînim ew tara hanê ma bê kareba. Malûmatê gi hatin jî ji min re nû xwediyê mîtor nizam çawa kiriye û ê kadro nizam çawa kiriye lêkolîn me dad û me dad û giş derew derketiye. Newlo bûye. Xwediyê mîtor nema karîbî mîtorê hanê bişixulîne û yekî din wîna bişixulîne. Ji bona ku gi karebe mehetatê kahreb meselen li Rimêlan hîna kê ew meselê betrolê û xazê mehetatê wan hene li mentîqa Dêrikê li Rimêlan 2014 zî çûmê 2019 jî karebe li wan mentîqa qut nabe. Lê kareba Dêrikê a Rimêlan bidin Amûdê û Qamişlo û Dirbêsiyê û ewê Têra wan nake yanî wê ewê din jî bên qetandin. Wilo hinekî malûmatê ez ne muhendizê kareba me yan ne muhendizê muxetetê ge ez vana bidim wana. Lê rewşa kareba bi hacetî şirketên mezin in, hinek istismarat bên wê dekê şirketin mezin, mehetatin kahrebaî mezin ji wan re ava bikin ge kareba têra wî welatî jî bike. Ez jî kêfa min jî ne li min e ku kareba tune bê û av tune bê û telîfon tune bê û enternêt tune bê û em ketine esrekî di gelekî pêşketî û mutetewir xelk bi hacetî van tiştan yanî ev pêdiviyên jiyanê ne evana yan cemeda te yan germbûna te divê bê eminandin. Lê anaka ev rewşa ge ez ji te re dibêjim ev rewşik wilo heye ev welatê hanê. Ma yanî nîzama Sûrî anaka wê xwe çilo bike. Nîzama Sûrî hînakê dibêje ez û ne keskî din li dinyayê. Ew nahesibîne welatik giş xera bûye, damar, civaka wê giş xera bû, bi melyona insan reviyane, hacirîne. Hîn xwe dihesibîne ew muntasir e û zora irhabê biriye û ez kurda jî qebûl nakim û îtîrafê bi gelê kurd nakin. Yanî pirsgirêkên mezin ew bûn. Yanî anaka ku ku her eskerek yan esayîşek lefik felafil bixwe melayînê pera telifilo ev cêşa wan ê yanî hêzên Sûriya Demokratîk û esayîş yanî. Ê ku şer dikirin, ez van malumata zanim. 385,000 muwezif li cem îdara zatî yê pere jêr man, ev pera naş kutên ma. Ma nîzama Sûrî nadiwana û Êranê jî nadiwana bi Xwedê, Xwedê Emerîka jî nadiwana. Di meselê DAIŞ de Emerîka û dan û stendinê wan û tehalifatê wan, Emerîka xes bin enê xwe wê alîkariya wan bike. Ji ber xelkê xwîna xwe rijandiye, Şerekî mezin li hemberî Irhabê û DAIŞ'ê hat kirin, ev mentiqa hanê dîsa ji te re dibêjin. Ne bûlo besît mero lê binere. Yanî anaka hel di hundirê Sûriye çêbibe muarada û nîzama Sûrî û îtîraf bi îdara zatî bibe û Kurd têkevin destûrê de 20 sal jêr divên ku ev welatê hanê Xelkên wêna ê gi mir wê bimire û ê gi bimîn jiyana xwe zarokê gi nih çê bibin, gi karibin di eman û selam û xweşiyê de jiyan bikin 20 sal jêr divê. Kerem bike. Saet xweş kak Xorşîd. Ême em dilbêş in bo miletê xwe ne tiştekî bawer ke daxwazê me Na ez em tu rexnê ew ê nekin ez jî nerînê xwe dibêjim. Belê belê em zanin rewş çi rengî ye û rêveberî jî bi çi zehmetiya jî Zehmetî hene, zehmetî hene, ezemat hene, nexweşî hene. Yanî meselen ez ê vêna jî ji te re bêjim lêborîn min te qut kir. Meselê fesadê yanî. Meselê fesadê di ragihandinê de li Ewropa û li Başûrê Kurdistanê û li Emerîka û li dinyayê ino fesad û fesad û diz ketinê îdara zatî. Melefê fesadê kê vekir? Ê go melefê fesadê vekir kî bûn? Yanî bera camêrik binîvisînî mêvanê me yan tu karî ji min re bêjî. Ê go melefê fesadê vekirin û fesad û diz hene kî bûn? Ê me ez dibêjim di serî di PYD bû îdara zatî bû. Wan melefê fesadê vekir. Wan avê ser telfizyona, wan avê ser e'lamê û wan e'lan kir go divê rê li ber Fesad û diza û gendela bê girtin, gendelî heye, dizî heye, fesad heye, em qebûl nakin ewana. Ka bela bêjin bê kê meselê û ana ka ca di îlamê de û di ragihandinê de û di ewê de fesad û gendelî û ewê. Meselê akadîmya û zana yanî xelkên di hundirê îdara zatî de yan xelkê hevalê PYD'ê bin yan dostê tevgera azadiyê bin yan malbatin welatparêz bin ew xelkana jî akadîmîk di nav wan de hene, mihamî di nav wan de hene, mihendiz di nav wan de texto ma ne civakek ji ezmana bariyayî û hatî ketiye Rojavayê Kurdistanê yanî xelk gelek dibêjin yanî ser asta leşkerî yanî hêzên Sûriya Demokratîk serê 70% Ji civaka gelê Kurd bi îtîbar programê me civakî yê, ji serê 70% ji civaka gelê Kurd bê istisna, ji eşîr û malbatên mezin heyanî tu darkevê karkera û feqîra û hejara derbasî meselê parastinê û berxwedanê bûn û xwîna xwe rijandin. Ji dev seh û xelat biqer seh yan xelatê di siyasetê de ê min wek nerîn di siyasetê de li cem me xelat û seh tune yê. Meşrûekî te heyî, kar û xebatek te heye. Vana berxwedanên mezin kirine civaka gelê Kurd. Heger em bêjin PYD bê yan PKK bê yan ev kesên ku li ber xwe danê hatine xelk nizam çawa kirine, lê civaka gelê Kurd wek civak ji dev siyasetê û helwest û mewqif û beramîja bixwe. Wek civak bi xwe hisiyan xeterek mezin li ser wan heye, ji serê kaniyê dest pê kiriye, xelk hatine kuştin, xelkê sivîl Ew kuştinê yanî şehîd ketinê, xelkê sivîl in yanî êrîşî wan kirine. Ez naxwazim nava bêjim, dixwazim wilo giştî cara ewil ez mêvanê we me, lê ez ê navê ew ê hanê bêjim yanî. Ekber însanekî şovînî ereb destê wî di rejîma Sûrî di gelekî xurt bû, Newaf Raxib El Beşîr serê kaniyê digot sibe zêd Dêrîker derkeve. Heya sibe Dêrîker derkeve Ser xwîna gelê Kurd, qîz û xortê Kurd re wê derbas be. Ji bo wilo civaka gelê Kurd li ber xwe da nas kir. Wê erdê wî, milkê wî, şerefa wî, namûsa wî nahere. Ji bo wilo civaka gelê Kurd derbasî nav aliyê leşkerî bûn û li ber xwe dan. Belê, kak Xorşîd em te xwe dikin hin pirsê temaşevana jî silavê me ji hemû temaşevana re tev de ser sera ser çava hatin. Pirsê we jî ji hê rêzê ne tev heta ji me were em ê pirsê we jî meyzênin kak Memo Dêrîk dibêje المجتمع المدني الكردي يجب أن يخدم ويقدم مساعدة مادية إلى بعض المؤسسات الخدمية مثل الهلال الأحمر الكردي. ê belê rast e civakên sivîl gelek hene alîkariya pêşkêş dikin bi rastî ne hemû civakên sivîl yani civaka sivîl tev hemû kevin civak heta partî jî civakeke sivîl e em serbixwe ne lê ew partî ne yekîtiya nivîskara hunermenda hemû civakên sivîl in. Lê hema taybet hene hinek civakin hene rêxistinên hene alîkariyê pêşkêş dikin ji Hilala Kurdî re an Salîb Ehmer re an çi rengî bê ew jî projê wa hene rêxistinê wa hene em jin li Kurdistanê û Canî Roj û rêxistinên Efrînê hene û rêxistinên Kobanî hene yê alîkariyê ev rast e bêguman civakên sivîl pêwîst e alîkariyê bidine hemî kesên محتاج كاك عبد الباقي يوسف دبيجي هل للنظام السوري نسبة في مردودات الزراعة والنفط في روجآفا؟ نسبة جيرة شيء؟ Em ez dibêjim li gorî yanî ew protokolên wana û eqdên wana û ewê wana ekîd nîzama Sûrî tiştik digihê yanî. Ekîd. Nav wek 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 qewanînên duwelî û ewê yanî dewletê ev dewleta hanê hîn xera nebûyî yanî divê em divê em destê xwe li ser van mesaela deynin heger em ketin beşê xwe nî din di û ewê de em ê hinekî di wêna de biaxivin. Spasiya mamosta Ebdulbaqî jî dikim. Min dixwest ez di dawî de min dixwest pêşgotina xwe de spasiya hevalê Memo Dêrîk bikim. Wîna ez dam nasîn bi civak têfa û bi camêrê wek were spasiya wî dikim wa yê nivîsand. Yanî ez dibêjim li gorî uqûdên wan û ewê wana ekîd tiştek digê vê nîzama hanê. Ne ne bo mesele mero şaş fêm nekî yanî muekked wilo ew tune lê ekîd li gorî uqûda û protokolata û ewê Rûsya û Amerîka û dewletên ku hene xwe dikin garantor ela esas û nizanim çawa ekîd ne ne îdara zatî giş dibe û pere giş dirin qendîlê û nizanim çi evana hinekî ez ne mutefiq im bi van tişta re dixwazim em bi şekil am biaxivin di astên bilind de bi vî rengî em biaxivin ez dibêjim wê çêtir be. İnşallah. Em jî dixwazin aktîv bin bi rengekî hêviya milet çê bikin em naxwazin reş kin yanî bêjin Tabî ji bo ji bo dîsa zê bêjim ji bo meselê jiyanê û ew ê rast e yanî ji bona ku xelkên Rojavayê Kurdistanê bi taybet karibin li ber xwe bidin karibin baş yanî gelê Kurd tedhiyatên mezin danîn yani qurbaniyên mezin danîn 12 13 hezar şehîd 20 hezar birîndar mînakê hêzên Sûriya Demokratîk ji bo vê yekê jî tu dinere anaka ê min mizanîbû yanî li gorî li gorî wilo şopandina min ji ehdasa rû ewê re mizanîbûn ev kesên irhabî û navê wana ket lîstên irhabê Cebhet Nesra û Ehrar Şam û Daişê û nizanim çi û evê din û evê din mizanîbûn wê Kurd zora wana bibin eyn ez ê wilo bêjim Kurd û mizanîbû dawiya dawî wê Erdogan li wan xînê gem ketin beşê hinekî ê Kurda û ê siyasetê ez ê wêna jî nerînê xwe bêjim em mitefiq bin yan em cuda bin jî ew jî rewşek din e mamoste fermo. Xweşî ji ber ev tiştê ev xûna Kurda dayî û ev temenê giranê buha dayî ew pêwîst e ku jiyana bi rengekî dî bê. Yê nedayî û yê dayî geleke cuda bûn hevî. Yani nema yek 13 hezar şehîd dabê di rewşeke xirab de xizan ser me dixwest vê bisekine. Noma me daye, me ber vî welatî de xûn rijandiye, me weke ji xelkê bêhtir parastiye. Geleke ciyana me ne vî rengê bes hêviya me vî rengî bû kak Xorşîd. Silav û rêzê me ji hemû kesê bi dilekî paqij kurdayetiyê kar dike, di rêveberiya xweser de bê, partiya de bê, ku derê bê, ji dil û can. Ji bo miletê xwe kar bike silav û rêz qîmet hemû jê re. Ji te jî dibêjim tevlî wilo jî tevlî wilo jî ez nabêjim kêmanî hene ezemat hene ezmak iqtîsadî di hundirê Şerqil Ewsat de yê bi tevayî dewletê zengîn bin ê neftê bin ê nizan çi bin Rojavayê Kurdistanê yan menatiqê îdara zatî beşek Ji krîza ne a Rojhilata Navîn tenê ji krîza alemî ye. Alem jî di krîza de ye. Rojavayê Kurdistanê mişter got meselê şer, meselê ew ê. Wilo jî baş alîkarî dibe xelkên wan î derketine Ewropa, xelkên wan î li Başûrê Kurdistanê ne, xelkên wan î li aliyê Ereban ew ê ne. Xelk alîkariya ehlê xwe dikin ev ser meselê civakî û malbatî ne. Lê mesela mesela îdarakê û îdara mentiqakê bibe û ew kê bibe bi alîkariya Ewropa xelkê wêna yan bi ez mîtorkî bişînim yan erebakê siyarakê bişînim ez ne hevalê vî rengê hanê me ez hevalê îdarak xweser demokratîk hemî tiştê wêna întaca wêna îstismarat lê çêbibin eman lê çêbibe berî her tiştî ku neyê parastin û eman û îstiqrar tê tune be tu nikarî gava jî bavêjî ji bo vê yekê ev rewşên xerab derdikevin feqîr berê jî hebûn feqîr li Ewropa jî hene yanî mero hinekî wilo ew neke lê rengê feqîrtiya li Efrîqya yan li Asya ne wek rengê Pêşketin û hedareta Ewropa û Emerîka yana feqîr li Emerîka jî hene û li Ewropa jî hene û li Rûsya jî hene li dinyê hene feqîr yanî ne yanî feqîr tenê di hundirê îdara zatî de ne yanî îhsaiyatên derdikevin salê yanî 60 70 heya 80 milyon însan di bin xeta ew ê dieyşê a feqîrtiyê de û 40 50 milyon însanê birçî heye di dinyayê de, heyf û mexabin ev rastmalên mezin û pere û û tiştên jiyanên xweş hene li welatên mezin bi tona tiştên avêtin têra 50 milyon însan dike lê mexabin 50 milyon însan birçî ye. Ez ne hevalê gi xelk yanî meselen îdara zatî dixwaze yan PYD dixwaze xelk birçî bin ji bo birevin Ne hevalê van mantiqan e. Meşrû'ê PYD û bernamicê PYD û xelkên wêna, rewşenbîrê wê, zanê wê, museqefê wêna li gorî dan û stendinê me, elaqatê tev xîlafê me bi wan re, cudabûna me bi wan re, ji nerîna re, ji ewê re Yanî kesên textor, kesên pispor zane. Başê çima ew kesên akademîk yanî wek wijdan û demîr Parastina gibûyî ji Rojavayê Kurdistanê jî li hemberî îrhabê bajarên me xera nebûnê, miletê me perîşan nebû, miletê me ew nebû wek Efrîn û Serê Kaniyê yan wek Hema û Humos û Heleb û Eznava û Der'a û menatiqê Ğûta nebûn, xelk ji dev milk û emlakê xwe wêran bûn û bi hezara hatin kuştin, ê me xelkê me li ber xwe danê şehîd ketinê û ev Yanî serbilindayî yanî xelkê goge ew bûne. Çiman ew ê akademîk, ew ê rewşenbîr, ew ê zane vêna der çavê xwe derbas nake, bi rengekî netewî, wetenî nêzîkî vê îdarê nabe û rexnê xwe nake û alîkariya vê îdarê nake û projeyê xwe û xitetê xwe naqedimîne. Yanî yek li mala xwe rûniştî be Ez û tu narim bi destî wî nagirim bi zorî wî na naynin yanî. Ez vê na rastî tê dibêjim. Ka xorcî di li vê de yanî ez vê de sulta ew li pispora kesê digerê yanî kefaatin kesên zîrek û zana divêm hol wa bigerê wa bênê. Hene ma ber ber tene dikarê wa bênê. Ê ema belkî kes nikarê were li deriyê te bixê bêje te va ez em dixwazim alîkariyê bikim. Tu dizanî çawa Xwedê mecal dan geleka, Xwedê rê dan mihendiza, Xwedê rê dan textora, Xwedê rê dan geleka. Ez naxwazim wilo ez gelekî nêzîkî mesailê şexsî nabim, lê ez geleka nas dikim textorên mezin misteşfên wan yanî misteşfên wan di hundirê Qamişlo û Amûdê û Dêrikê û Serê Kaniyê û Dirbêsiyê û Hesekê Yanî heqê misteşfeyatê wan zêdî 200,000 euroyî, 500,000 euroyî ji dev misteşfeyatê xwe qeriyan û berê xwe dan yan Tirkiye yan Ewropa û yan ew. Tu textor î. Yanî anaka. Mihne û qudsiyet ji a textoriyê bilindtir û ewtir tune ye. Ji bilî taban hurmetê min ji her însanî re ye. Lê tu wek textor misteşfa te heye û rasmalê te heye, xaniyê te heye, perê te hene, îmkaniyatê te hene yanî. Ji bilî vêna tu çi bikî wadê ku tu misteşfa xwe tu nafiroşî jî te dayî textorkî ji xwe kêmtir û yan ew ê û te jina xwe û zarokê xwe te revandî û tu derketiyî. Ji bo çi? Yanî ji bo ku di îdara zatî hatî tu reviyayî çima tu di bin ewa nîzamê û îstixbarata û muxaberatê Sûrî jiyan dikir çima tu misteşfayê ma çi pê yanî ana li Qamişlo çi bi Qamişlo hatî yanî tevcîrat çêbûne tevcîrat Sûrî giştikî çêbûne û em Sûrî çêbûne yani yek ji min re bêje meselen çima tu hatî Ewropa xîlafik din eva ya lê meselen textorek misteşfa wîna heyî ji dev misteşfa xwe qeriyayî û reviyayî. Ma keskî êrîşî te kiriye, keskî îşê xwe ji te aniye, keskî tu tiving berra te dane. Fe îzen tu ne musteed î, wek textor jî tu wê xidmeta xwe nî însanî bidî pêşkêş. Ne, ne bi hevalê PYD'ê û ne bi hevalê PKK'ê jî û ne bi hevalê ENKS'ê jî. Lê tu wek textor mihnak te heye, textor însanekî ew e, Misteşfa te heye, xelk bi hacetî te ne, siwa cerrah be, wala yanî reviyane ez zanim gelek textor gelek mihendis reviyane, gelek mamoste jî rev xeyo mamoste em ê bê reviyan. Ê mihendis çima tu reviyayî xey? Gelek mihendis ez wan nas dikim ji mir dibêjin, ji mir dibêjin îdara zatî ez şixulandim jî û rê dam û nizam çi nizam çi û min neeciband. Xelas mesela Ewropa jî bû wek modelekê ne musteed e di bin ezemata de jiyan bike, di bin şer de, di bin kuştinê de, zarokê xelkê dirin. Ew ne yanî ji dijî wan in yani. Ji xwe jiyanek îxtiyar kiriye, hat Ewropa, ji heqê wî nayê ew û jina xwe. Lê em bên muzawedê li wana bikin, Lêborînê ji vêna dixwazin. Yekî mihendis ana li Ewropayê yan yekî mamoste ya xî bi a min nekirin, bi a min bikirana min ê nizam çilo bikiraya. Ê ew te hat Ewropa. Wa li wê dekê hen wa ma mamoste ana li Rojava tune ne. Ma mihendis li Rojava tune ne. Ma textor li Rojava tune ne. Yanî ev textorê gilvê de li Ewropa şîreta li min dike û li te dike û li civakê dike û li îdara zatî giştikî dike. Û ew di bin şert û merc nade dev ji wî welatî qeriyayî karîbû xidmeta wî welatî bikire. Evaya hûn wek civaka sivîl vêne îtîbar dikin rexne wile êrîş hûn çi rengî lê dimerin belax e. Yanî ev rexne jî ne hertim ne hertim hemû tişt di stê îdara zatî û PYD'ê de yî. Em jî kêmaniyê me jî hene, rexne li me jî hene, me jî kêmanî kirine di heqê wê nade. Lê anaka ez bêjim xelk çima reviyane Ewropa? Û ji min bê ma çima tu çûyî Ewropa? Ez kêfa min ji vê nîqaşê re nayê. Ez hurmeta wî însanî digirim, ew û jina xwe û zarokê xwe derketin hatin Ewropa, ne musteedê şer bike, ne musteedê berxwedanê bike, ne musteedê biteebe, ji mafê wî yê jiyan xweş e, xelk karin bihacirin, herin welata, heq distînin, îqameyê distînin, Ewropa va xweş e, em ji xwe re karin jiyan bikin. Ne, lê ew kesê ku hatiye Îca em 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 îdara zatî gişî reş jî bikin hinekî ez dibînim em tehdê li wana dikin. Lê wek civaka sivîl anaka, wek civaka sivîl, wek sazî ji mafê we yê programê ji wilo mestir, nerînê ji wilo mestir, rexnê ji wilo bilindtir, asta wêna bilindtir li îdara zatî û li PYD'ê bikin Ji mafê we yê ji ber we xwe bi navê civaka sivîl we xwe rêxistin kiriye, ji mafê we yê hûn rexna li îdara zatî bikin, rexnên herî cedî û netewî. Kerem bikin. Kak Xurşîd, rastî rexnê me jî ji bona pêşketina miletê me û vê rêvebirî ye, ne tiştekî ti berjewendiyê me qet nîne. Kak Xurşîd, silav û rêz te, temaşevanê me tevare. Hinek temaşevan belkî nêrînê te em rêzgirtinê nêrînê hemû kesî digirin. Mêvan û temaşevan كاك دلبان قدو بيجي رغم الظروف القاسية والإمكانات البسيطة تبقى مناطق الإدارة الذاتية أفضل نسبيا من حيث الأمان والوضع المعيشي. نێرینەکە ئەبژی كاك خوشكا سولين إبراهيم والله أنا أول واحدة داعمة للإدارة الذاتية وحتى لو مشروعهم يهودي أنا مع الإدارة الذاتية. سلاف وريس خوشكا سولين. دلوبان سجدوا كل الشكر أستاذ خورشيد. كاك دلبان سپاس ترى. Dixwazin nîqaş siyasî bê, bêhtir temaşevan dixwazin vî rengî siyasî bê. Ne em gotin civaka. Na na meselê ev ma ma ya ma siyaset jî perçak ji civakê ye ne wadê di aneka ma ev beşê ev beşê kêmaniya û ezemata û ekonomî ma yanî li gorî ew ê tu pirsê wenî din hene mamoste. Belê belê na be na be pirsê me ser civakê ne tiştê bi civakê ve girêdayî em dixwazin ronahî bidin ser siyasî bê aborî bê civakî bê kak temaşevanek dibêje dayfek siyasî û leysa akademî iqtisadî me kak me jî dixwast em ronahî nêrîn nêrîna mirovekî sivîlê kurd bidine xuyakirin ne zêdetir em ê pispora jî em têneyên û em nêt sekin jî. Min got mane min pêşgotina xwe got min got ne însankî tîcara û îqtîsad im lê hinekî malûmatê ew ê li ser meselê Em tev ne pispor in jiyanê ser ezemata li ser ew ê em ê nerînê xwe bînin ziman bela kesên îqtîsadî û tîcarî û bên pêşneyarê xwe nerînê xwe rexnê xwe projê xwe bêjin û deynin û li ser tawlê yanî Malûmatê menî wela malûmatê menî ji bo tevgera gelê Kurd û pirsgirêka gelê Kurd, dîroka wê, herekatê wê, tarîxa wê na bi rastî malûmatê me yan çanda wê, hunera wê na malûmatê me bi gelekî xurtir in ji meselê iqtîsadî û ekonomî û ew ê lê em nexeşîmin ji bo meselê iqtîsad û û xwarinê û pera û jiyanê û hinek malûmatê me li ser bê pesindan yanî ne ku em dixwazin hevalê xwe biêşînin. Min got di pêşgotina xwe de min got wek min rexne min got ne însanekî iqtîsad û tîcara min Mamoste wilo bihata. Kerem Em tev jî em ne pispor in, em jî weke nêrînê xwe xuyakirin. Bijît. Kak Şêx Mûs Şwêş silav û rêz وضع روجآفا محاصر أعداء لا يقارن بأي دولة استقرار هو الحافز الأول للتطور ئەم jî rast e em jî ewlehî serê hemû tiştî ye da pêşketin civakê de çêbê em jî bêrin ev ê nêrîneke rast e. Spas ji bavê Şêro re Şêx Mûs Şwêş. Spas ji we temaşevana tevare. Taban ew ewana hermetê min ji wan re hene. كاك عبد الباقي يوسف لماذا حتى الآن لا توجد نتائج مبشرة للحوار الكردي الكردي أبا من ورم أب مجالات سياسية بيجا إد مجارة ما أبوري هناكي وسياسي تبليبو مجارة ما سياسي سربي أم السكين قالوا بونا كيتيا كردي كردي آن ديالوكا كردي كردي چمانا كيتا انجاما چقاس برو تالي دبي مخابن دسەکنێ دیسە vegerên zîro nuqte û dîsa nûke dest pê dikin yanî sedem çi ne ev hincet pirsgirêk tim derkevin de ev diyalog negihê serî yani ti encama ev dest neyînê çima yanî sedem çi ne ev jî pirseke temaşevan e ya me teve ye kî dibê sedem tişt dijmin in em bi xwe ne Yani di bira û li xwedê nikaribin li xwe bisekinin û mala xwe birê bibin. Yani çawa xelkê wa birê bibin. Wextê em hefsarê xwe bixin destê xelkê de em ne azad in û qet û qet em azadiyê jî nabin. Em xwe hevdû em di malekî de ne, em di yekî ya gul sevînekî de ne. Em em ê tev de xeniq. Em divê em her yekî hematê xwe lev leva kin. Têrê veber bê, yê dî vî alî bê, yekî em tewazinê balansê bixin nav de heta ev em pêşkevin yani heta em bigihine encamekî em bigihine azadîkî yani xelk çavê xelkê hemû li vê diyalogê kak Xurşîd. Ev du sal sê sal e her çima û çima yala va nêzîk bû yala va hil bû gelo sedem çi ne yani em bi rastî dibîne heyf dijmin e em in ez bawer im em bi xwe kêr nayên ew hezkirina me ji hev re rêzgirtina me ji hev re weke nêrîna min e tune ye. Tu çawa dibînî weke mirovekî Kurd? Spas, spas, spas. Wallah ez naxwazim vêna bikim nimûne û mîsal lê cana mirov mecbûr dibe tişt nabêje. Bi îtîbar civakek sivîl û em ê ji xwe re wilo hinkî biaxivin. Em azad in. Em na civakek sivîl merov civakê di carna hir û azad yanî ne wek merov di nav partiya û ehzaba û ewê de bi. Civakê di ez gelekî hij civakê dikim û rêzgirtina me ji civakê re heye yanî. Dest xweş. Merov kare nerînê xwe bêje yanî. Mewqif jî belkî ji me ro neyê girtin. Civak her yek me wek gibû civakan bûn malbat. Belê. Yani em tilabê em tilabê bekelorya bûn ew kitêbek wan hebû nizam me digot edeb erebî nizanim çi. Ca li ser mesela yekitiya ereba el wehde el erebiye ew şe'rek Silêman Îsa hebû wilo hinkî ew ji bîra min neçûye. El muhim digot bela bê digot çilo bê berîqen seraben keyfe ma şi'tî feqdimî yanî çilo bi rewrewk bê xew de bê el muhim yekitiya ereba çêdibe. Silêman Îsa ka bine bê ana hestiyê wî kû dekêne rehma Xwedê lê bi rehm a Xwedê ber van eyd û erefata û hîn jî yekitiya ereba çênebûye mexabin yanî. Evaya wilo wek civak min got yanî. Belê. Madem mamoste Ebdilbaqî ez spasiya wî dikim û alîkarî jî baş bi me re kir û em ew kirin mamostakî hêja û delal e. Spas. Yaw ji civaka sivîl yan ji civaka gelê Kurd bi rastî yanî xewn û xeyalên her însanê Kurd di hundirê vê civaka hanê de gelê Kurd gelekî ezîm e, tedhiyatê mezin danîne, gunehê, qetil'amên mezin di heqê Kurdan bûne di her çar parçeyê Kurdistanê de, serhildanên wan, şoreşên wan bi rengekî hovane hatine têkbirin û ew avêtine, statoyên wana xistine wek Cemhûriya Mahabatê. Heyanî tu bê şoreşa Seydayê Barzanî bê çi komployê û muamerê binpê kirin û hemû tiştê wana ew kirin û pêşmergên qehreman serê çiya ketin û bi welata ketin û îltîcaa xwe li Îranê dan û reviyan Ewropa û ew bûn. Yanî ji bo vê yekê di her çax û demê de gelê Kurd pirsgirêka wêna çi ye? Gava ku em pirsgirêka gelê xwe nas nekin û pirsgirêka gelê Kurd û em nikaribin hinek bersiv bidin him civaka xwe û him çareseriya vê pirsgirêkê. Vê tiştên li cem mero hebin, mero karibe vê civaka hanê azad bike. Bi çi rengî dikare çi bike, kar û xebata te çi ye? Em ê bên pirsgirêka asasî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Yanî Rojavayê Kurdistanê bi vî mustelehê gianeka em wilo dibêjin Rojavayê Kurdistanê Biraderên me nî enekesê aneka mustelehkî bi kar tînin ez gelkî tevlî wan nabim yanî eva dibêjin Kurdistana Sûrî û rexnê li me dikin ino meşrû'ê wenî kurdî û netewî tune ême meşrû'ê me qewmî netewî Kurdistanî yê û dibêjin Kurdistana Sûrî yanî ez li gelek melefata vegeriyam yanî kesên ku bi ser Coğrafya Kurdistanê û xaka Kurdistanê nîvisandinê keskî ev mustelehê hanê bi kar nanî yani. Ne Şerefname, ne Muhammed Emîn Zekî, ne Doktor Kemal Ahmed Mizhar, ne Simaîl Beşîkçî nivîskarê Kurd, ne Cegerxwîn, ne Birêz Ocalan Kiskê ev îstîlaha hanê bi ewê naniyê, bela ne bi cê mijarê û cê cudabûnê. Yanî Kurdistana Sûrî ez fêm nakim yanî Kurdistana Sûrî meselen yekî wek me alîgariya PYD'ê dike em dibêjin em ne enfîsalî ne. Meşrû'ê me meşrû'ekî demokratî ye ê biratiya gelan e. Ez bê Kurdistana Sûrî belkî bi min keve, ez bê meşrû'ê me ev e, bernamicê me. Ka ka Xurşîd, ka Xurşîd te xwe dikim bes bêdê. Tu weke sivîl, wekî Kurd, te bawerî Kurdistanê heye yan nîne? Kurdistan, Kurdistana kir jî ez zanim PKK destpêka avakirina wê ser serxwebûna Kurdistanê û ta niha jî dibêjin Kurdistan çar parçe yek e. Kurdistan yek parçe ye. Êdê me Kurdistana Sûrî heye, dera Kurd lê dijîn. Kurd li Sûriyê wextê Mîtaniye û Hûriye û hezarê sala ve kak û Xurşîd. Yani mesela tesmiye ne ku wenu isbat isbat tarîxî heye. Hedaretê Kurdî wê gera bû. Erê erê xeza me yani aneka Kurdistana Sûrî mustelehkî xelat e. Ez û tu bi hev re mutefeq in di vir de. Yan na. Çima navê Kurdistana Sûrî meselen çima Kurdistana Iraqê? Meselen aneka ême em dibêjin Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim ev mustelah sehtir e. Heger em yanî yanî meselen kar jêr dibî yan jêr nabe lê wek coğrafî Bakurê Kurdistanê çêtir ji Kurdistana Tirkî. Ma çima Kurdistana Tirkî? Kurdistan ne a Tirkî ne kerem bike. Ev biaxif kerem bike te guhdar. Bakur sînor e. Em bêjin Bakurê Kurdistanê me'adû di welatekî dî Bakur e. Şemal em dema dibêjin meselen Şemal li Iraq Tirkiye. Em bêjin Xerbê li Iraq Sûriye. Şerqî li Iraq Îran e. Yani Bakurê Kurdistanê welatekî dî ye. Em ne Kurdistana dî ye. Em bêjin Başûr. Na na mamoste ez lêr te ne mutefik. Ana meselen em li Almanya ne. Em dibêjin Süd Deutschland. Başûrê Deutschlandê, Başûrê Deutschlandê ne Nemsayî ne. Erê Nemsa li wê dikê yî, lê navê wê Nemsa ye, em ê bêjin Nemsa. Nemsa cîranê Almanyayê li başûrê Almanyayê. Lê Süd Deutschland Almanî yanî bi zimanê Almanî Süd Deutschland aliyê Bayerê, Bad Württembergê. Baş e Ost Deutschland aliyê Şerqiyê ye, Almanya Şerqiyê ye a berê. Ne? Nord Deutschland gava dibê Nord Deutschland tu bigê dawiya Nord Deutschland dibê Behr Şemal yanî. Yana Bremen Hamburgê ew no yanî mero evaya heqîqeteke evaya. Eva qeza me bi zimanê enternasyonal jî wadê got tu welatê xwe ew bike Kurdistan yek parçe ye. Ez vêna îca dixwazim eger pirsin tenî cûda tu biaxivi zê mecalê te bî te dixwazi biaxivi kerem bike. Na bi rastî ser evanê jî em wer em wer ser sekirin ser Rojava û Rojhilat in ev nava Kurdistanê hinekî bi kar nayên yani dema nebêjî Rojava nebêjî Kurdistanê demek tûlo Kurdiyetiyê winda dibê vî rengê dema ez bêjim wala Mantıqada Cezîrê yanî bêjim Şemal û Şemal Şerq Sûriye tê bi rengekî dî tê hesabkirin. Ev taban nêrînê nêrîneke ev projeke ev ne ez nikarim tê de ev weke nêrîn weke Kurd ez Kurdistanê dibînîm wekî Kurd. Kak Luqman İbrahim saet xoş kak Xorşîd kak Luqman İbrahim dibêje حماية المكتسبات في شمال الشرق سوريا واجب وطني لكل السوريين عرب وكرد وسريان ومذاهب وطوائف أخرى بێگومان هەموو کەس پێویستە پارستنا جهەکی ئارام بکەی و ئەرکی هەموو کەیە. کاک نادر شيخ موسى دبيجي نادر الشيخ موسى يوسف دبيجي سؤال للضيف الكريم لماذا الإدارة الذاتية بعيدة كل البعد عن العشائر الكردية وقريبة من العشائر العربية؟ چما نزیک عربا بتر و دوری عشیره کردا پرسەکە. عشیرê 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 Kurda jî hurmetên vê tevgera hanê bi taybet tevgera azadiyê hurmetin mezin ji eşîrê Kurda re heye û tarîxa wan î kevn û a nê eşîrên Kurda mexabin yanî gelek derba dibêjin dergûşa şaristaniyê di Mezopotamya dest pê kiriye û eşairê Kurdî alîkarîk mezin bi hedaretê re û bi şaristaniyê re kirine bi taybet di aliyê çandiniyê de xwedîkirina pez de wek tevgera azadiyê û bi taybet kesayetiyê rewşenbîr wek birêz Ocalan yanî Ez wîna rewşenbîr dibînim, bo kes şaş ji min fêm neke. Sanekî rewşenbîrikî gelekî zane ye. Tehlîl û nirxandinên mezin dide malbat û eşairên kurdî û civaka gelê kurd. Ji bo vê yekê nêzîkbûna min wek nazarî, teorî ji vî kesayetê re, ez li gelek insana, xwendevana, nivîskara digeriyam min û Wilo derbasî kûrahiya civakê bibin min nedîtin, kesayetî wek birêz Ocalan nexabin. Dîl û esîr serê 24 pênc sala di zindanê faşista de. Kesayetî wek wîna gerek dewletên mezin navnetewî ew girtin, gerek bi qerar û biryarên navnetewî serbest û azad bê berdan ji ber di hundirê Rojhilata Navîn de û him di dinyayê de Ev krîzên mezin ku derbas dibin ê ku ewilî mustelehê herba alemî nisîya bi kar anî birêz Ocalanê beriya deh 15 sala nivîsandiye ino ev jiyana hanê ev serdema ku em jiyan dikin hinekî di ezemata de yê bi alî. Herba alemînî siyad dire lê belkî ev herba alemînî siyad an em tê jiyan dikin ne wek herba alemînî yekê yan a di duwavê encamê wê naçibin. Ji bo Kurda bêj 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 kerem ji bo Kurda ez dixwazim dem ser pirsgirêka gelê Kurd û yekitiya wê na. Belê me qoliban ev pirseka nadir bû bes me destpêkê de me ser diyaloga Kurdî çima nagê serî Problem çi ne, sedem çi ne ku encam nagihê dawî çima kêmayî ji terefek ji terefkê re çênabe yanî em ê heta kengî Yanî bijît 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 yanî anaka mero wadih û serîh bilo ji bo yekitiya Kurda min got çi însanê Kurd Civaka menî kurdî, malbat, eşaîr, zana, xwendevan, partî, siyasetmedar her yek projak wînî yekîtiyê heye dixwazin kurd bibin yek elel eqel di helwestên xwenî netewî û wetenî de. Baş e em ê bên ser Rojavayê Kurdistanê, em îşê xwe ji beşê din naynin, ne bakur û ne başûr û ne rojhilat. Tevgera gelê Kurd, em ê bêjin tevger, madem em di programkî civaka sivîl û ew ê de ne, em ê bêjin tevgera menî Kurdî. Ev tevgera gelê Kurdî di hundirê Rojavayê Kurdistanê di ji salê 57 de bi kar û xebatên xwe nî çi rengî lê dikin, ê siyasî ne, ê nazarî ne, ê ew ê ne. Ew karin nirxandinê xwe bikin, tehlîlê xwe bikin, ketin gelek ezemata dê, ketin gelek meşakila dê, ser astê beramica, ser astê tenzîmî, rêxistinî, ji hev perçe werçe bûn, gelek perçe di nav wan de çêbûn, ser mistewa yesar û yemîn û wesat, perçên yanî xerîb û ecîb a anaka mentiqa wek Rojavayê Kurdistanê heyanî 84 hizbî tê de ji min re wek kesayet ji bo pirsgirêka gelê Kurd kul û derdê van ehzaba bi gelekî ji kul û derdê pirsgirêka gelê Kurd ji min re zehmettir û ewtir e. Çi wan naje bi dû derxînê Em ne navê wan bi erebî zanin û ne bi kurdî zanin. Em navê eşxasa dibêjin, em hinekî di heqê wan de şaş dibin, em hinekî te'dê li hevdû dikin, ew ê dikin. Lê baş e wek encam tu anaka bide ser hevdû, di hundirê Rojavayê Kurdistanê de piştî 2011 tiştên hatin derketin zahîren in, ne zahîr e, encûmen in çêbûn, mecalis in çêbûn. Yek jê PYD'yî bi navê tev demê hat û eva din El Meclis El Wetenî El Kurdî. Anaka evê din navê wana PYNK'ê ne, PYD'yî û partiyên Kurdî ne, ew partiyana jî hinek nih çêbûne, hinek jî ji dîroka tevgera gelê Kurdî dibêjin di hundirê Rojavayê Kurdistanê de, hinek ji wan jî ê ku ji hevdû perçe bûne, qismin ê partî ne, qismin yesarî ne, ew in. Aliyê din Meclisul Wetenî Kurdî ye, enekesê, biraderê me nî enekesê. Ev biraderê me jî qismek ji wan partî ne, înşîqaqat di nav wan jî çêbûne. Partî bi kêmanî çar, pênc înşîqaqê wê hene, hege ne şeş bin. Yekîtî ye, yekîtî, yekîtiya gi çêbûye di salê notî û bi vir de, şeş heft înşîqaqat li wan jî ketine. Beşik ji Teyar el Musteqbel wan nih çêbûbûn ewana, ew jî bûne sê çar parçe. Ev ê gi anaka temsîla enekesê dikin Meclis el Wetenî el Kurdî. Yanî cismikî ne mutenasiq bi hev re, cismikî him tenzîmî ne mutenasiq bi hev re, him di meselê beramicê wana de ne mutenasiq in bi hev dû re, him kesayetî wek eşxas jî hevdû qebûl nakin yanî. Ez naxwazim nava bêjim, ez navê ti kesî jî nabêjim. Lê Meclis el Wetenî el Kurdî gerek lêvegerekê lêvegerek rexne yan jî muracea neqdîye ji xwe re bike ser astên xwe nî siyasî, ê tenzîmî, ê beramica, ê rêxistinê û karibê ew bike. Ji bo wilo Meclisul Wetenî li Kurdî ket gelek mewaqifên xelet û şaş dê, bi taybet sîraa wan bi PYD'ê û hevalbendê wê û şervanê wê û kar û xebata wê di hundirê kêm zêde anaka tu dineri. Tehalûfatê ku biraderê me nî ENKSyê kirine ala esas muarada Sûrî ye û dewletên dinyayê giş îtîrafê bi wan dikin û ev nîzama hanê wê bikeve û baş te'del nîzamê hat û rewşa nîzamê baş xerbitî ew bû. Ana ev nîzama hanê neketiye. Te ev muarada hanê di ri mu'temerata û di ri Cinêfa û di ri ewê bi nîzamê rûdinê. Ev dewleta han, ev nîzama han hîn neketiye. Baş e, tu çima muraceak neqdî ji xwe re çênake? Îtîlafa Sûrî AGG hevalê me, biraderê me nî hene kesê di hundirê wê nadenê. Helwestên wana li ser îlama kurdî rengike û êrîşên wana ji îdara zatî re rengike û dan û stendinê wana li Tirkiye û bi ereba re û bi îtîlafê re rengekî din e. Ev cudabûna hanê Hinekî ez vêna wilo wek wijdan û demîr ez dibêjim, ne yanî ji bo giz êrîşa dikim. Evaya rexnak min ê ji ENKS'ê re. Aliyê PYD'ê hinekî ewana di mewqifê xwe û helwestê xwe de sarîhtir in. Ew dibêjin meşrû'ê me meşrû'ê biratiya gelan e. Her kes divê mafê wî hebe, her kes divê nerînê xwe bêjê bi hurriyet, bi azadî, em bi alî demokrata herin, Sûriyek la merkezî, navê Kurda têkeve destûra Sûriyê, îtîraf bi dest min gava din got ev nerîna na giştik, em ê bi hev re jiyan bikin. Gotê na kerem bike. Ser vê nuqtê sekin. Yani te projeya te û projeya nekesê dûrî hevin gelek. Dema tu dibêjî biratiya gelan, proja Kurdî rabû ji holê. Azadiya Kurdî, mafê Kurdî ji meseletê rabû bû wan bû demokratiye. Tu welatekî demokrat ava bikî, hemû netew, hemû kesê tê de dijîn mafê xwe bistînin, zimanê xwe, kulturê xwe, hinekî rêveberiya xwe bikin. Baş, kerem bik, kerem bik. Li vî rengî em ene kes ne kes ne difaa ne kesê dikin. Ez projeya Kurdî di vê meseletê de yani projeya wa wextê jev ji dabin qet û qet hûn nagene hev. Taban te te dibêje ez sivîl me nêrîna xwe dê weke Xorşîd kesekî Kurd. Kes eyn wilo rastî bide xuya kirin. Wekî yekî Kurd. Projeya te Kurdî ye dev ji ene kesî û dev ji PYD'ê biqere. Projeya te ke Kurd tu dixwazî welatekî kunavî Kurdistan ava bê Taban bi gad nazar ser hemû tişê halê yani em bêjin Tirkî dijmina zuruf semihê na semihênin proje yani mafê serbixwe an mafê çarenûsê mafê her ji milletekê dinyayê de taban Umma Mutehide mîsaqa de Mutehide mewcud ji mafê her milletekî ye jiyana xwe ew bixwazî ne kes yani ne wala ez bûna Ereb demokrat bin û Tirk demokrat bin heta demokrat bin nû ez mafê xwe bistin Yani ev jî ev nêrîna min a min am kak xwe. Ana ana rîna te ser sera ser çava. Na na baş û adê go te ana ez xistim ez de bigihînim ez xistim mijar ez xistim mijarek din de yani ji bo ji bo pirsgirêka gelê Kurd. Ez wek sivîl ez wek sivîl biaxivim ji bo gelê Kurd û pirsgirêka gelê Kurd ez ê bi rengekî din biaxivim ne. Ez wilo dixwazim nêrîna te wekî yekî Kurd çi dixwazî te û piştre jî tê nêrîna wayê terefê dî çi dixwazî. Yani proje ne ye? Baş e ew rast ew ew ya ez lêborînê dixwazim ez ketim mecalekî din de û ew ê lê proja ENKSê tu serxwebûn û azadiyê yanî proje heta heta proja proja ENKSê ez bawer bik yanî belkî belkî hiqûq el muwatene tenê dixwazim yanî ez xweşik wan biçerexînim ji hiqûq el muwatene pê vê yanî ez negoz dijî wan im yanî meselan wela ev xewn û xeyalên wilo helwestên û gelê Kurd hat herikandin di riyan wela ême em Kurdistanê dixwazin û PYD Kurdistanê naxwaze Tu malûmatê wilo tune ê min li cem me anaka ez dibînim him ji aliyê dewletên dinyayê de him nîzama Sûrî him muareda Sûrî kesên rewşenbîr û ew ê do ez bi camêrin wek ter axivîm anaka gelê Kurd tesbît wicûda xwe nih di Rojavayê Kurdistanê kiriye Muareda Sûrînî gî giş di hundirê îtîlafê de bûn û wê nîzamê bixin û wê nizam çawa bikin ew bikin. Anaka tên ê go gi Kurd digotin Kurd ji wek Cezairiyê li Ferensanê yan ê go Kurd boyaxçî û nizanim çawa yî. Anaka bi rengekî din li Kurda dinerê. Kê ev guhertin çêkiriye? Ê min di baweriya min de berxwedanên gelê Kurd û bi taybet YPG û YPJ tesbîta şe'bê Kurdî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de van kesa kiriye. Ne enekesê, ebeden enekesê proja gelê Kurd, însanekî Ereb di hundirê îtîlafê de bela bêje eşşe'b el Kurdî di hundirê şîmal Sûriyê de. Bela yekî Ereb me yekî Ereb hîna kê qaneh nekiriye rewşenbîrkê Ereb evê xwe dike muared û qala dîmoqratiyetê û destûra û parlemana dike. Yekî Ereb museqef di hundirê îtîlafê de wek doktorê cam'a, wek museqef, wek zane, wek zulm û zora rejîma Sûrî dîtiye, ne musteed dibêje ji ber ebeden netesewiran di gelê Kurd di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bi ra şe'bik heye ji bi evaya jî Kêmaniyê me ne, kêmaniyê me ne, kêmaniyê me ne evana ne. Ev kêmaniyê hereka Kurdî ye, me yekî Ereb ne elimandî û Kurd şe'b bikin. Bi tedhiyatên Google Rojavayê Kurdistanê ana hatine dayîn, do pêr Birhan Xelyûn derketiye bi rengekî din diaxive, Birhan Xelyûn berê digot Kurd di hundirê Sûriye de wek mihacirê Cezair li Ferensa ne, Es'ed Zu'bî di fikra wî na de giştik Kurd boyaxçî û gerson in, ê din digo Kurd nizanim çi ne, Mîşêl Kîlo digo ê gi Sûriye biqesimîne em ê pişta wî na biqesimînin. Ana nerînên van museqefîna û van rewşenbîrên Ereb hatine guhertin ji îdara zatî, ne ji ENKS û PYD, ji îdara zatî. Guhertinên wana anewayê li Swêdê rûdinên bi hevdu re ser mistewa muaredê û PYDê dixwazin muareda Sûrî bînin têxin hundirê Qamişloka Evînê û Serhildanê. Ez hevalê van proja min ser mistewa Sûrî. Kerem bik. Tu kesê ku anaka meselen anaka enekesê xeyo meşrû'ê wêna ana meselen em tên îttîhamkirin bi înfîsalê û irhabê. Erdogan dibê vana înfîsalî ne irhabî ne, nîzama Sûrî dibê evana înfîsalî ne irhabî ne, muareda Sûrî dibê evana înfîsalî ne irhabî ne. Başê çima ev kesên dijminên Kurda bi şekil am, bi giştî, ev ne dijminê Kurda ne, giş dijminên Kurda ne, dibêjin PYD girêdayî Hizbil Emal Kurdistanî ye û evana înfîsalî ne zaidî irhabî ne. Çima înfîsalî ne? Baş e, pirsa min. Dexakê kak Xurşîd, berî vê pirsê. Çima, çima li cem ENKSê yan li cem PDKê meşrû'ê Kurdî li cem PYDê tune ye û çima li cem Erdogan û li cem Beşar el Esed û li cem Îtîlafê evana înfîsalî ne? Înfîsalê wê ji kê re bikin yanî? Yani înfîsala PYD a çi ye? Ji bona ji bona ku em zanibin ev ê wan wilo tehimî. Kerem. Kak البيت ev اتهامekî batil e yani. Yani PYD û PKK weke proje hat, tu proje we Kurdî nîne, Kurdî ke serbixwe da bêjin înfîsalî ne. Yani kelimetu haqqin yuradu biha batil tenê toman barkirine ji PYD re û ji PKK re non vî salê dixwazin. Baş e, ev kesê tu dibînî dijminê te ye û tu qet te qebûl nakî û heta tu ne înfîsalî yî. Tu ça biratiya gelan pê re bikî? Yek te qebû hebûna te qebûl nakî. Baş baş. Yani bes deqekî ji kerema te. Bes yê Tirk dibêje Kurdekî li ser heyvê hebê ser merîx hebê ez qîma min nayê ew navê Kurdayetî yanî bijî Kurdistan ez jî şerîk li Cenûb Efrîqya rojeke Kurdî çêbê hem şerîk in ew hebûna xwe ser tinebûna miletê Kurd dibîn. Yanî qet û qet hêvî nebe ku ev bibine demokrat û me qebûl kin weke milet, em biratiya gelan. Qet û ne ê Ereb jî û Burhan Xeliyûn an Hîsem El-Malih tê kengê bike birakî ji xwe re demokrat û zana. Nagihê yanî ma la yusluhu el-attar ma efsedehu zeman. Yani tişta bi sala xirabûyî em tu nikarê vî guhertin bikê. Mamoste hêja. Na mamoste hêja, mamoste hêja. Yanî Em wilo ketin projenên din dî yanî. Proja yan a Tevgera Azadiyê pkk yan a PYD ji bo biratiya gelan bernamicê wê programê wêna ne ev yanî. Wena ku em xweşik ji ter helwestên vê tevgera hanê û bi taybet ji bo Kurdistanê ev malûmatê ditênin û pkk ji dev Kurdistanê qeriyayî û dewla qewmî naxwaze û meşrû'ê kurdî li cem wêna tune ye. Avaya ebeden ne ji bo dîfaekê ye. Em gunehekî mezin di heqê vê tevgera hanê dikin. Kê gotiye pkk ji dev Kurdistanê qeriyayî yan PYD ji dev Kurdistanê qeriyayî? Kû dekê? Ka bela li me re bêjin bê kû dekê de ye. Me dewlel qewmiye ez jî dijî wê nam. Çima? Wayê dewletên qewmî êg em di nav wan dijiyan dikin wek dewlel qewmî ye. Ma Tirkiye ane ne wek dewlel qewmî ye jiyan dike. Belê. Sûriye ne wek dewlel qewmî ye jiyan dike. Hemû qewmî ne. Êran Êran ne wek dewlel qewmî ye jiyan dike. Berê berê qewmî ne. Belê qewmî. Ana dewleta ana dewleta Tirkiye ala xwe û zimanê xwe û cêşa xwe û perê xwe nade bi dinyê giştikî û ti pêkhatiyê din û ti şuûbê din qebûl nake. Di riya çi ri? Di riya dibêje ez navê xwe kiriye El Cemhûriye El Tirkiye. Ferq di nabêna Cemhûriye û El Dewle El Qewmiye jî heye. Ji bona gianaka ez ê dûr bêm ji bo pirsa Mamoste Ebdilbaqî ser Yekitiya Gelê Kurd di hundirê Rojavayê Kurdistanê du partiyê wê nane. Ana ji bo vê na welatên Kurda pirsgirêka gelê Kurd çima derket yani? Çima navê em bikin pirsgirêk? Ev pirsgirêka ku derket. Her çar dewletên ku gi Kurdistan îhtîlal kirin. Ê ku gi dan wana. Di wî em venagerin. Îtîfaqiya Saykizbîkoyê ev welatana bûn dewletên qewmî. Tirkiye, Îran, Sûriye, Îraq. Kurd di nav wan de belav bûn ne? Xerîta wêna xera kir. Mustelehin hene. Ev mustelehê hanê vê em ji hevdû derxînin. Ji bona ku gê navê wêna bûyî qediye. Qediye yê û tevger çêbûnê ji bo çareseriya vê qediyê. Mane mero gerek wilo bifikire. Baş e, di destpêka wêna ye. Destpêka avakirina Cemhûriya Tirkiye hîn ne Sûrî dewlet bû û ne Îraqê bû. Tu navê dewleta tune bûn, bin hukmê Osmaniya de bûn. Gava ku bûn cemhûriyat, wadê Tirkiye bû cemhûrî, Mistefa Kemal Atatürk nefsa Osmaniya digot yanî di di civînên ewil de ê yekê û di dua û siya de eyn wek Osmaniya bi kar tanîn. Ji ber Selçûqiya Ev nav li Kurdistan wan bi kar anî û wan nav lê kiriye nû ev beledê Kurda ye. Yana navê wê mentiqa hanê ne Kurdistan bû. Navê wêna Bîlad el Anadol û Mezopotamya bû. Turk li wê dekê tune bû. Gava bû dewleta qewmî bû Tirkiye, Kemal Atatürk dibêje wî jî eyn wek Osmaniya wa mendûbê Kurdistan hat, Meclis Kurdistan, Îqlîm Kurdistan. Piştî bûn dewletên qewmî him yesariyê xwe û him bi yemîniyê xwe û him bi îslamiyê xwe û him bi ewê xwe dest bi mesailê îttîhad û unsuriyetê û bişaftin yan jî ensîharê kirin. Berî her tiştî, berî her tiştî qedexa du navên herî pîroz û xweş li cem gelê Kurd. Him Kurd, him Kurdistan. Evana hatin men'kirin. Di ewsatên resmî de ev navana ji melefatê gişa derketin. Ille vê dawiyê li Iraqê Saddam îtîraf wan kir kir Cemhûriye el-Îraqiye el-Ekrad, Şe'b el-Kurdî. Yana wekî din melefatê Kurdî yan şe'bê Kurdî yan coxrafiya Kurdistan ji melefatê xwe derxistin. Ji bo vê yekê gelê Kurd nas kir te'de li wan hat, zilm û zorek mezin li wan hat. Hin dewletên mezin wek Ferensa û Brîtanya ev welatê hanê bi îtîfaqiyata ev bûn xwedî dewletên qewmî, Kurd bêpar bûn, tiştî wan li dinyayê nema. Îca van dewletên qewmî, ereb û tirk û faris, îca dest bi îtîhad û zulm û zorê û înhîlalê û bişaftinê û însîharê zaidî kurda serê xwe hilda, qetil'amên mezin di heqê mafê gelê kurd dikirin. Ji bona çareseriyê divê ev mustelehana vegerin. Gelê Kurd anaka bi hemû tevgerên xwe, bi kesayetên welatparêz, bi wetenya, bi zana, bi ewê dawa mafikî dikin. Fegava gogê meselen Ereb dibê Ixwanun el Ekrad. Tirk dibêjin evana biraderê me ne qardeşim nizanim çi, Faris dibê ji xwe em û wana merivê hevdû ne zimanê me wan nêzîkê hevdû ye, Erebê Iraqê dibê em ji xwe em birê hevdû ne, ew jî dibêjin em birê hevdû ne. Lê ew çi biratiyê dixwazin? Ew çi biratiyê dixwazin yanî? Baş e ji bona ku bi çareserî wadê ku bi hereka kurdî yan gelê kurd bi ser dikeve hevalbendê xwe çêdikin di riyê diplomasiyetê re di riyê stratejiyetê re Tirk jî dibê kurd birê me ne. Ê baş e kurd birê te ne tu çima mafê birê xwe dixwe? Tu çima navê birê xwe dixeyirînî? Navê wî kurd û Kurdistanê tu vî navê hanê yanî tu navkî din jî lê nakî tu tiştekî qebûl nakî. Tu dixwazî wîna înhîlal bikî him cesedî, him çandî, him seqafî, him ser meseleyê ziman. Baş e mesela di dua ji xîlafê re nav kurda di dawa kurdî ji bo Kurdistanê. Yanî mustelehekî din heye yanî. Mustelehê el cemhûriye we dewle el qewmiye yanî. Baş e ana Tirkiye li xwe dinere cemhûriye ya dewle el qewmiye. Baş e tu li xwe binere cemhûriye tu ne tenê yanî. Ev welatê hanê ne yê Tirka tenê ye yanî. Berî niha berî gi navê wê bibe Tirkiye navê wê Anadol û Mezopotamya bû. Mezopotamya cihê Kurda ye û Anadol tu ne tê de bû. Yûnanî û Dûr e em aneka bêjin ev welatana yanî welatê Tirka tenê ye, Tirk nebûye hezar sal hatine wê dekî û berî sed salî nih bûne dewletên qewmî. Ereb jî kezalîk el emr. Divê em û firsa me bi hev re jiyan kiriye. Yana meselen Tirkiye ne welatê Kurda û Tirka tenê ye yanî. Welatê Ermenayî jî û Ereb jî tê de hene, Aşûrî jî tê de hene, Ermen jî tê de hene û van dewleta bi navê dewleta qewmî xelk inkar kirin û xelk îbade kirine. Ma tu nane re heta aneka di 1915 de bê we mecazir di heqê Ermeniyat kirine, çi pêveyî ku ana îtîraf bide û bêjin mecazir di heqê Ermenan bûye, Tirkiye hîn qebûl nake li ser mecazirê di 1915 de li ser Ermeniya çêbûne. Me'el ilm bê çi qes mecazir di heqê şe'bê kurdî dikirine. Baş e a din hewûye, nasname. Ana ma me çilo nasnama xwe ew bikin yanî. Nasnama min jî qebûl nakin. Nasname çi ye ma? Nasname divê em zanibin bê nasname çi ye ne? Ev hewya hanê fêda wê çi ye yanî? Badê meselen ez bê divê nasnama min hebe. Nasnama min wek kurd yanî. Girêdayî meseleyê dînî, meseleyê qewmî, meseleyê ismî, meseleyê seqafî, meseleyê çandî. Ev hewya min e eva ya. Ez ne tirk im, ez ne ereb im, ez ne firs im. Ji bo vê nagava ku tu nêzîkî çareserîkê bibî, mesela avakirina ed-dewle el-qewmiye yanî ana Rojhilata Navîn yanî ji ji qirnê 19 û heta ana kadê ji şer û pevçûn û ezemat û kuştinê pêvê tune ye û ji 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 qirnê 19 û pêvê Împaratoriyat neman yanî axir împaratoriya îslamî Osmanî bûn, dewletên qewmî hatin avakirin. Yanî ev dewletên qewmî çareseriya civakên hemî yanî normal avayî zê ji qewla Elmana ve yanî wilo di hala tebîî de çi sîstemên ku hatinê dinyayê ewilî pirsgirêkên mezin hene ji bo ku civakê sererast bikin, dû rê bûnê bele û pirsgirêk li civakê û hatinê guhertin. Û xelkê nîvisandinê li ser van usûra giştika ji esrê koletiyê û ê iqtaiyê û aneka em di esrê herî dawî de ne û pirsgirêkên gelekî mezin du herbê alemî çêbûne, aneka em herba alemînî siya jiyan dikin, gelê kurd hînakê negiyayî mafê xwe û statoya xwe. Ê me ez nerîna me ez dibêjim min afdal el hulûl yanî projak besît û ew ê kesayetekî wek birêz Mesûd Berzanî di riya îstiftaê re îstiftayek çêke yanî tu înfîsal û ew ê nexwestibûn tev ji mafê wî û ji heqê wî nayê eyn wek ey dewletek di hundirê Rojhilata Navîn de yanî dewletê Xelîc bigire û le tu ji Libnan bigire û le tu ji ew ê bigire him bi hejmara xwe nî mirovan û insana û him jî bi mesaheta xwe yanî ji gelek dewleta mestir e û yanî baş ser mistewa Başûrê Kurdistan mafê ku bibe înfîsal û dewle qewmî ye di iqlîm Kurdistan de di şîmal de Iraq de bê avakirin ê ewil qebûl nekir dewleta faşîst a Tirkiyeyê. Pirsgirêka gelê Kurd ne bi Erdogan re ye. Pirsgirêka gelê Kurd ji roja ku gi navê Kurd û Kurdistan. Ji mustelahatê wan derket û qedexe bû û îttîhad û zulm û zor û mê yanî zor û mêtinkarî him qeme him îstixlal him kuştin him ewê gelê Kurd parçe werçe kirin jiyana wan giş xera kir him zimanê wan him ewa wan him çanda wan xelk bi melyona koçber bûn bi hezara hatine kuştin Çareserî çi ye? Gelê Kurd aneka wek rêxistinî, wek tenzîm, wek şervan di her çarperçeyên Kurdistanê de Êran hinekî wilo ew spartin bêdengiya goristana yanî wek bi erebî bêjin. Lê ana gelê Kurd yanî meriv wilo nefikirin wela zarokê me hatine kuştin û nizam çawa tu dawa welatekî dikî, tu dawa azadî û demokratiyê dikî. Kîjan milet di dinyayê de Qeweta wîna, hêza wîna, ewa wîna gi nebûyî ji bona ku gi serefraz bibe û azad bibe tedhiyat dananîn yanî. Kak Xorşîd. Gelê Kurd ji bo vêna em ew dibêjin, kerem bike. Kana em wilo edebî kî fara dibe û em bigihine wilo encamekî baş di vê awê de yanî. Em weke te mirovekî Kurd tenha da xuyakirin yanî projeya netewî pêwîst yan ne pêwîst e weke te dibînî yanî biratiya gelan pêwîst e yanî Kurdistan pêwîst e. PKK bes kaka xweşî tiştnata. Temaşevan jî dixwaze tekez kir tenê ser Rojava dibêje ser rewşa Rojava siyasî tenê tekez kir. Wilo fera nebe mena bi heve girêdaye. Yani proje bi heve girêdaye. Yani PKK çi bû daxwaza serxwebûnê kir. Destpêka wê baweriya xortê me, hevalê me, dostê me tev serxwebûnê hat û çûn bona şer bikin ji bona serxwebûna Kurdistanê. Niha ji bo çi yani hate guhartin. Serxwebûn bû biratiya gelan. Ev biratiya gelan gelo netewiya Kurd parêzê, mafê milokê Kurd parêzê tê de yani çi çi rengê tê werê xuyakirin. Biratiya gelan mefhûmekî çi rengê tê xuyakirin. Tê xelkê bike demokrat, tê biratî çi bi rengî bi wan eleqe çêkê, ew ê dewleta xwe biherfêne, bibine birayê te, an tê helê hê nava de, bi çi rengî werê xuyakirin, tê ev proje çav dawî be. Ser ser mistewa Tirkiye û demokrata Tirkiye yan jî ku Tirkiye bibe demokratî ev ji bo emeliyet selam jî û ji bo şurûta jî û ji bo lihevhatinê û ji bo ku ev welat yan ev cemhûriya hanê bi rê bihere temam e. Divê navê wêna ev cemhûriya hanê wê navê wê çi be berî her tiştî. Ana ev ev welatê hanê wadê bêje meselen Tirkiye aneka dibêje El Cemhûriye Tirkiye. Lê ana mefhûmê wê ê El Dewle El Qewmiye ye. Him bi ziman, zimanê wê, ala wê, eskerê wê û cêşa wê na. Tişkî din ji bilî Tirkiye qebûl nake. Ji roja bûye cemhûriyet heta roja îro tiştikî qebûl nake. Tiştê di berê jî hebûn qedexe kirine. Başî gelê Kurd di hundirê Bakurê Kurdistanê de. Rengê wêna te gotin û pkk dest bi serxwebûn û azadiyê kiriye. Şert û mercên hereka teherrer û ewê û ana. Ana jî pkk ji devlî Kurdistanê neqeriyayî. Meşrûê meşrûê vê tevgera hanê berî her tiştî. Dema de van şer dibêjin. Berî her tiştî, berî her tiştî inkar û îbade. Dibê ne min inkar bi û ne min îbade bi. Çareserî çi, hel çi? Dewletên qewmî heya ji wan tê. Ana wayê Iraqê. Mane min ji te re got. Dewleta qewmî di Iraqê de a Saddam ket. Diktator xeyo ne dewleta qewmî. Dewlet yekî diktator bû hukum dikir. Li Ereba û li Kurda û li Kildana û li Aşûriya. Hatin ew xistin. Ana başê ji 2003 dê fîdraliyet diyayê Kurdên Başûrê Iraqê. Çareserî di hundirê Iraqê de wek rêveberiya civaka gelê di Iraqê de. Çima nikarin bikin li hev nakin? Ez vê pirsê ji te dikim cewabê bid ez ê tiştin din ji te re ji bo biratiya gelan bêjim. Çima li Iraqê lo me bikin mîsal? Yanî çima dewletên mezin ê demokrat em nabê ê heymenê dikin û em nabê ê rasmalî û em nabê ê ku tadel dinyayê kirine. Dewletên demokrat û mafê mirova tehalifa duwelî di serê wan de Emerîka hat Seddam Hisên xist û diktatorê. Mecazir di heqê xelkê kirine, xelk di hepsa de ne, Helepça çêkiriye, Enfal çêkirine, Şîa kuştine, dinya xera ye, diktatorekî divê bikeve. Û hat bi rastî û xistin. Teyarê xwe û bi panzêrê xwe û bi cêşa xwe û derbas bûn, Saddam xistin. Saddam xistin xelkê gişa çi difikirîn inu welatikî hurr û azad û demokrat. Ne. Ana baş e çima çima di hundirê Iraqê de heta roja îro întîxabat wa çêbûne, şe'bê Iraqî di ezematin xaniq de dieyîşe wek civak wek civak. Çima ev hereka siyasî di hundirê Iraqê de bi kurdê xwe û bi erebê xwe û bi kildanê xwe û bi şî'ê xwe û bi sinnê xwe nikarin îdara wî welatî bikin. Pirsgirêk di ku de ye? Giş xayîn û giş xayîn û emîl in. Giş xayîn û emîl in. Baş e çi pirsgirêk di hundirê Iraqê de heye nikarin îdara wî welatî bikin? Çi pirsgirêk? Baş ev ne ji ber nexwedî. Ez dixwazim vê ez dixwazim vê pirsgirêkê nas bikim û kerem bikim. Baş e kak Xurşîd. Ev li Iraqê meseleya girêdayê bi Îranê ve yanî Iraqî siyasetmedarê Iraqî hikûmeta Iraqê nexwedî biryara xwe ne azad e biryarê xwe de. Yanî Şîa bi girêdayê bi Îranê ve bi hestê xwe bi hemû tiştê xwe vê Îranê nikarin piştî Amerîkê xwe kişandin Îranê Iraq tev zetim kir. Hikûmeta Iraqê qet û qet ne xwedî biryar e û ne sedî yek jî nikarî biryarekî bistîne. Her wiha Sunne jî ne xwedî ne azad in biryara xwe. Û Kurd tenê jî halê xwe ne biryara xwe ji halê xwe ye. Yani Iraq ne ku ji ber eno tiştine ne xewa xwe xwe de. Ez nakevim tefasîlê Kurda de. Baş e madem bela xelk li Saddam vegerin dîsê vegere el dewle el Iraqîye Ya el Cemhuriye el Iraqiye û Iraq ispat kirin Saddam ji ware çêtir yekî wek yekî wek yekî wek Saddam bê yani em vegerin vegerin yekî wek Saddam bê. Ez ji ware çêtir ispat kirin innehu nehem ne hemberî viya wêne ne hemberî azadî. Em ez nikarim bê çêtir. Em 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 ez nikarim bê çêkirin e. Baş e ji bo vêna anaka wadê em wilo dibêjin ne. Feîzen sîstemê ku ava bikin Wek mejî, te got, te got hinek yanî hevalê Êranê, tu nêzîkî Tirkiye nebû. Tu nabêje inu Tirkiye jî 40 qaîdeyê wê nê eskerî di Başûrê Kurdistanê de yî. Başûrên Kurdistanê perlemanê wê tune yî, naşixule. Nav perlemanê bînayetik heye, ala iqlîm Kurdistan pê ve yî lê naşixule. Ne biryar hene û ne qerar hene û ne kes hesab dike te gava din got inu maliya Rojavayê Kurdistanê me ji te re got divê malî bê xuyanîkirin û pere bên xuyanîkirin, tişt neyê bê xuyanîkirin. Wek federaliyet qanûna duwelî di alemê de federaliyet stendiyê, destûra wêna tune a eqlî, parlemanê wêna muetel e, cêşik wêna tune ye, xîlafatê wan î mezin hene di hundirê başûrê Kurdistanê de jî. Baş e wek meşrû'ê ge ê ge ê ge tevgera azadiyê dixwaze. A ewil ne yanî ji bo ku em fêm bikin wayê ku nere anaka Tirkiye bi sîlahê NATO li çiyayê Kurdistanê xil kê dixîn li şervanê Kurda dixîn, li gerîla dixîn. Sîlahê herî qirêj û gemar berra gerîla dide. Gerîla li ber xwe dide. Tu dinere ragihandina dinyê wesaîlê îlam gelkî wilo nêzîkî vê proje çima hûn nêzîkî projê nabin? Yanî Tirkiye derbê mezin xwarin hûn nêzîkî wêna nabin? Tirkiye derbê mezin xwarin di wê dekê de, di hundirê ew ê de. Ji bo vêna nebê gelê Kurd wê Tirkiye zora me bibê û hemû muberirata me bidin Tirkiye. Divê em nas bikin, gelê Kurd nas bike. Tirkiye ne dijmin e. Tirkiye dewle îstimarî ye yê însanên faşî, irhabî îdara vî welatê hanê dikin. Ji bo vê yekê ji mafê gelê Kurd e, ji mafê şe'bê Tirkî yê van diktatora û van faşiyeta bavêjin, ev welatana bên avakirin. Ji bo vê na Tevgera Azadiyê dibêje inkar. Birêz Ocalan dibêje ser mistewa ser mistewa bela a çi bî yaw? Dibê me inkar nekin û me îbade nekin. Em qebûl nakin. Şabê Kurdî waî ye, gelê Kurd hejmara wêna ne hindik e di wê mentiqa hanê de. Coğrafya Kurdistanê jî coğrafyak îstratîcî ye bi nisbê ji Asya re, bi nisbê ji Ewropa re. Gelê Kurd wê li ber xwe bide û bi rastî gelê Kurd Li hemberî vî sîlahê mezin û qirêj û gemar û balafir gelê Kurd li ber xwe dide, li kû dekê bê, li başûr bi, li bakur bi, li rojava bi wê li rojhilat jî biteqe. Ji bo vêna me inkar nekin. Dawî ma dawî dibêje. Cemhuriyet demokratî ye yanî yanî baş e yanî Kurd tenê ji demokratiyetê fêm meselen ana em bêjin ino Ereb nabin demokrat yanî ne maqûl e wilo zihniyeta insana îro divê bê guhertin. Tirkiye Tirk şebê Tirkî yanî şebê Tirkî kêfa wan ji demokratiyetê re nayê. Yan Êranî Êranî li ezematê wana bine û li Tehranê yanî ez naxwazim gotinê ku lo ew ê bêjim yanî Qîzik Êranî Farisî bi çixarak heşîşê xelk dirin pêr radizên yanî. Şabikî mistewa wê nî exlaqî înhîtatik pêr çêbû. Di hundirê bajarkî wek Êran paytexta Êranê de yanî. Meselê civakî û exlaqî û ewê giştik binpê bûn. Nefsa emeliyê li Tirkiye. Bajarên mezin metrepolên wana Baş e kak, ev proje tê çawa pêk bê? Ana van sed bêjin çareserî çi ye? Çareserî çareserî divê îtîraf bi van şuûba bibe. Gava îtîraf van şuûba nebî û em dibêjin Cemhûriya Dîmoqratî ye we Kurdistan hur e. Tu ne dîmoqrat î, tu ne dîmoqrat î, tu dîmoqratiyetê bi min re naxwazî divê tu mafê min bidî min. Gava tu mafê min nadî min. Ana Tirkiye gotin yanî va min anaka min ji te re got yanî. Kurd û Kurdistan û nasname û cemhûriyet giş ji bîra bi li te dixîne. Şer te dike û te înkar dike. Te înkar dike û li te dixîne û îbadêt heqê te dike. Çareserî çi ye? Gelê Kurd li ber xwe dide, ana tevgera azadiyê li ber xwe dide, tevgî gidîsta irhabê de ye, kesayetî wek serokê wana di hundirê hepsê de ye serê 24 sal, meselê întîxabata di hundirê Tirkiye de karên mezin belediyat îstîlam kirin, parlemanî derxistin, ew derxistin. Ji bo çi giştê? Ji bona îtîrafik destûrî bi şe'bê Kurdî bibe. Ev ev welatê hanê ne ê Tirka tenê ye. Tirk dibêjin ev welatê me yê bi bi mefhûmê xwenî ed-dewle el-qewmîye. Ji bo wilo anaka ê me em dibêjin ed-dewle el-qewmîye çi ye? Ed-dewle el-qewmîye ziman e û al e û diziya pera ye. Ji bo diziya pera cêşa xwe û istixbaratê xwe xurt bike. Em Kurd bibin ed-dewle el-qewmîye. Em ê jî Ala xwe û perê xwe û sultatê xwe û istixbaratê xwe xurt bikin û em ê li gelê xwe xin û xelkê hepsê xin û çênabe muarada me hebe wek wayî Saddam dewle qewmîye yî wayî Tirkiye dewle qewmîye yî. Ka Xurşîd, ka Xurşîd, ka kêmê. Ava li Ewropa Statoya gelê Kurd û dijîn. Ka Xurşîd. Baş e, erê baş e guhertin bi xwe re çêkirin Ewropa. Guhertinên mezin çêkirinê tevlî wêna heta Ewropa jî bi rengekî Yanî ew ê xwe dinerin yanî ne heya dawî Ewropa demokrat in yanî. Ne serê 100% Ewropa demokrat e. Vê hinekî mero xwe şaş neke yanî van mesela. Belê belê ka bes ti netew nayne bin ew kirin. Ewropa de hemû kî hemû netew, hemû ol, hemû ziman paristîne û her wiha dewlet neqewmîne sînor in, alê we, navê we hemû tişt cida ne yanî dewlet neqewmîne. Bijî, bijî, bijî. Baş e dewleta Tirkiye, dewleta Tirkiye Yanî 80 90 salî bi alîkariya Ewropa û Amerîka û dewla Elmaniye û dewla Elmaniye û dewla Elmaniye û dewla Elmaniye dawî ma dawî ji dev lê qeriyan kerem bik hizbik îslamî hukm lê dike. Em vêna têxin sûncê kê vê? Hîn jî Ewropa û Amerîka alîkariyê mezin bi Tirkiye re dike. Baş e madem Tirkiye tu di hilfê NATO de yî. Ewropa alîkariya te dike pera dide te. Ew ê dike. Tirkiye dewlet demokratî ye yî yan na? Divê em zanibin. Tirkiye dewlet demokratî ye yî anaka? Çima nabe wek Ewropa? Di bibe wek Ewropa ji bo Tirkiye têkevî Yekîtiya Ewropa dê karên ku tevgera azadiyê û gelê Kurd bi denga û ew ê ji bo ku Tirkiye têkevî Yekîtiya Ewropa dê ji bona ku karibin mafê xwe di riya Mehkemet Hiqûq el Însan el Ewropiye re madem tu bi îtîbar û Tirkiye li ser Mehkemet Hiqûq el Însan el Ewropiye xaseten di mesaîlê tezîbê û zindana dê weqiandiyê ji bona mesalihê xwe û bercewendiyê xwe. Wego Tevgera Azadiyê alîkarî kir ku Tirkiye têkevî Yekitiya Ewropa dê ne Tirka kiriye û ne enzîmê wana kiriye. Ew nexistênê. Çima Ewropiya ew nexistin Yekitiya Ewropa de? Û me'el ilm di hilfê NATO de ye û alîkariya wê jî dibe û pera jî dênê. Heta anaka. Amerîka jî û Ewropa. Ji bo çi? Baş e tu çima pirsgirêka gelê Kurd naherikînî? Van Tirkiye ku wervêdekê gelê Kurd. Gelekê tê îbada wî dike, tu lê dixînî, tu îhana wî dike. Mehkemet Hiqûq el Însan el Ewropîye bigir ji hurriyet el ferd heyanî hurriyet el mujtema heyanî hurriyet el şuûb heyanî hurriyet el tabîr heyanî hurriyet el sehafe ev giş hene. Tu xelkê digirî. Ma wilo ji Erdogan re gotine raporekê Ewropî newêrin binivîsînin ser Tirkiye. Ji bonî Bakur û Rojhilatê Sûriye. Binerin îxbarê dinyê gişî ê Elmana, ê Îngilîza, ê Ferensiya, ê kê bi. Hinkî Ferensa xwe ew kir, Erdogan sed behdele ji reîsê Ferensî re çêkir. Dewletek uzma di Meclis el Emin de yî Erdogan behdele ji reîsê Ferensa re çêkir. Ji wezîrê xariciya Elmanya re got zarok her xwe bielîmin siyasetê. Ka Ewropiya li hemberî vêna çi kir ji wan? Baş e, wek qanûna duwelî, wek Umamul Mutehîde. Ana meselen Uma navê wê Umamul Mutehîde ye. Em însan in adî in lo sivîl in. Çima navê wê nakin El Duwel El Qewmiye El Mutehîde? Ma ka Umamul Mutehîde? Kanîn ev umemê wilo mutehid. Wek qanûna Xwedê Teala jî Inna cealnakum şuûben we qebaîlen litearefû. Ne wilo gotî Xwedê Teala. Ne gotiye hûn ê hevdû bikujin. Umamul Mutehîde çima navê Umamul Mutehîde çima ne Edduwel El Qewmiye El Mutehîde. Ev ê gogine bûne dewlet wek Kurda bela bela du sarûxê newewî bavêjin wan yan kîmyaî gişa biqelînin û evana El Umamul Mutehîde. Îzan xelat e ne? Xelatîk heye, xelatî xelatîk mezin di heqê şebê Kurdî de heye. Ji bo vêna çima em ji demokratiyetê aciz in? Bela ka ez ez nego ez dibêjim ana dibêjin wela biratiya gelan mafê gelê Kurd tune ye. Kê gotî mafê gelê Kurd di biratiya gelan de tune ye? Meşrû ê Kurda ye. Kurd dibêjin werin vê dekê başî çima Kurd bûn misilman xeyo? El-Umme el-İslamiye. Em cizek em cizek ji Umme el-İslamiye ni yan na? Ge em cizek ji Umme el-İslamiye bin divê em muhaseba dewletên ku ana xwe dikin İslamî do Erdogan deriyê Kabê jêr vebûn Mekkê. Belê belê kak Xurşîd. Ya divê em bêjin em ji Umme el-İslamiye ni yan na? Hinî dibêjin ez ji Umme el-İslamiye im. Ana êm ez xwe nabînim ji Umme el-İslamiye. Çima? Ereb, Tirk, Faris misilman in, îbada min dikin, mitqelî ne. Him xiyaneta Xwedê û Quranê dikin û him jî însan in, faşist in û îslamewî, qewmîn in, unsirî in, şovînî ne. Feîzen ez ne ji Ummel Îslamî ye. Ez dawa mafê xwe dikim, meşrû'ê baş di dinyayê de aneka çi ye, îştîrakiyet jî hebû, împaratoriyê olya û dîna jî hebûn, ana meşrû'ê herî mezin hedaret dîmoqratiyê ye. Ne yanî hedaret demokrasiye bêj kerem bik kerem bik. Tu tu nikarî tu projeyê xwe bi jî bînî heta ku tu nehebî. Kes te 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 hebûna te qebûl nake û te hebûna xwe li erdê çê nekiriye. Hebûna te di minê welatekî de hebê hingî dikarê dest demokratiyetê bikê welatê xwe demokrat bikê tê nû karê bêje karibê xwe regê erdê çê bibê. Kes te yani kes ne herî proje te bigihê serî û proje te serê xwe ragê kar heta tu pê proje bi jî bênî. Mesele li vir e. Herî proje te mezin e, projeke pîroz e, xweşik e. Ama kes serî xwe nagihişte re û hesanî wela zê pê proje. Tê çawa vê projeyê jî bênî? Ne herîn tu nefesê bistînî. Heta tu projeyê Em dawa me, dawa me, min negotiye ez ê bitebiqînim. Dawa me ev e, taleba me ev e, nexewin. Na, na, na. Ana wa Rojavayê Kurdistanê. Baş e, baş e Rojava. Ka xweş me dirêj kir du saetê me çi gelek me fara kir se proje me ser roj ava bû me dixwestinekî fara kir bes dema ku tu nebê tu nikarî tu proje ser bêxî qet û qet cihê te tune ye heta tu quwet bê û hêz bê û dikarî vê projeyê dest pê bike di cihê xwe de Tamamen, tamamen. Ew proje ser bikevê tê nikarî vê ji bike. Proje ezmûneke ku ne cihê ser ke karî hingî vê jê bisedirîne got. Yani cihê te nîne heta di projeya xwe jî bînê. Baş em her temaşevana kak Xurşîd izna te silav û rêzê me hemû temaşevana yek bi yek gelek pirs hene lêborîn ji we dixwazin em nikarin di pirsiva hemû kat nêrîn ne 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 kak dîsa kak Şêx Mûs bes em ê wa bibêjin kurtayî ku pirsivin hebin kak Xurşîd bel me dirêj kir. كاك شيخ موسى الشويس بيجي السؤال هل هي الحقوق الكردية ضمن مشروع ديمقراطي قابل للتطبيق أم المطالبة بالدولة القومية الكردية في الظروف الآنية وخاصة في روجآفا والتداخل الديموغرافي بين مكوناتها؟ يعني نيرينا كانوا يك بروجا ديمقراطي باشترى يعني دولة القومية. سباس كاك دلو دلفان قدو رغم تحفظي على مصطلح الدولة القومية. إلا أن من يطالب بالحقوق القومية للشعب إنما يجب أن يملك مقومات الدعوة بما فيها القوة والقدرة. أبجي راستا مصطلح كاك آزاد ولات مصطلح شمال وشرق سوريا مثلا. بافي آراء إيسا أعتقد النقاش العام على القضية الكردية يلزمنا السنين. راستا نحن شعب كردي في كردستان سوريا ويا ريت مناقشة الوضع في كردستان سوريا. اللي بورين تخواز ما تخواست كس كنسر كردستان روج آوالي مسألة بهفك بداية جانا. طبعا. چه باكور وباشور وبحمدي خو. آه. كاك دلفان قدم مطالبة الآن كسب الحقوق القومية للشعب الكردي يشبه مشاركة معاق جالس على الكرسي نيرينا كان كاك كردي روج نابي لقبك. ألا ترون الضيف ناخذ نفسه مرة يعارض القومية ومرة يدعو إليها. ناز وطني فكرة از قومي از براستي بيجي از انسانكي علماني و از نتويت فكرم ما في جلي كرد جمهورية كردستاني ديمقراط از قبول دكم. للدولة القومية الكردستانية ظلم وزوري وكشتني وبيفي بدو نادي تنيد وزير جمهوري بقى جفاكي بلكي انا بس سياسي ديان تلفزيون كتزور جفاكي از بو جفاكي از ولود بيجم. الدولة القومية تبلي أوروبا جبر أوروبا جيانا واني درباس بونا حضارتي قابن دن بابيجن أو مسلا واني قومي ناهل جوجافي دن بابيجن. تنرى شر مزن مجوار جو حرب عالمين سيا جيان دكن. ما أنا اشتر قول بلكي إنه يكوش مر بيجي إنسان كي سيفيل وتقوي. ما اشتر قول شو معناه الأمم المتحدة. ما دام أمم المتحدة مروفن إنسان زانن رئيس الأمم المتحدة بري چند رجال روسيا بو. دبيجي أمجي بتعدد الأقطاب رند الدنيا دي. لا دبيجي أمريكا تفردي بحمى قرارات الدنيا ديكي. دهندري كوي دكي دبي دبي أو ببي. باشي كسايتي وك لافروفيان رئيس الأمم المتحدة شما مراجعة فناكن يعني. باشي هني دبيجن دبي حرب روسيا وأوكرانيا دو جوهرتن چي اف جوهرتن چني يعني؟ بوغم ناس بكن يعني. اف جوهرتن وبآلي كود هرن. حرب عالمية دو چيبون مسألة صراعات بون مسألة استعمار بو. دور انجامك مزنج حركات تحرر ودولة قومي هاتن آفاكرون وقافن مزن هاتن آفيتن. أنا مرحلة أنا متيت جيان دكن وإيجا هيمني الدنيا دكن أمريكا وأوروبا حضارتها واني بهنك قوانين ديمقراط سيستما وأنا رأسمالية سيستما أنا حكم دكي كابيتالا فينانسية رأس المال المالية برا تدخلت حمي تشتي دكن. أنا كا سباق التسلح بالدنيا دهية قالي كردجي وك مروف وك چاند وك إنسان وك جغرافي دبن فان أزمات وان دي إيجو قد هيلن سباق التسلح وسلاح النووي وشر وكشتن وأزمات قد هندري روجهلاتا نافين دني. أفاناجي مسؤولية حري مزن هلتينن تر تركيا وعربا وإيراني. جبوفي كما في قالي كردن وأنا كا والله دولتا قومي دولتا قومي تني ندرماني كرداي. أنا دروش أضاي كردستاني دي. دروش أضاي كردستاني دي باش خيو. دروش أضاي كرد دف ديمقراطيتي بقى روش دف نظامي بقى. دروش أضاي كردستاني دي. كيجان إنسانيا أو بارتية دعوة الدولة القومية الكردستانية السورية دي. كيا كاج مربيش برنامجي وينا كارو خباطا وينا أهدافي وي شعاراتي وينا. بوغو از بدم هبالي وينا. از أجنبي بوم از وكستو از أجنبي بوم جبر از كردي از أجنبي بوم. نا ساقط الحقوق المدنية تعدل معها. از إنسان كي مواطني سوري بوم. فإذا از كردم از نمو والسر خاكا كردستاني. باجاري عمود جان بارتي بي ولا جفاكا سيفيل بي ولا إنسانك روشنبير بي. مشروع كيويني كردستانا سوري هي. كاري وينا وخباطا وينا الكوي. هي برنامج كيش بيجن جبونا إيه مزيك جوان از بم هفالي وينا. دوستي مهنه هنك جمهوري مهي هفالي مهنه از تيرا خو هنكي جارنا داخل. از يك جوان از بدم عضو اندامي و بارتيه و مجلسا انا كا دولة قومية كردستان سوري تخوازي. كيني مرة إشارة بكن يكيني از أبوز بم هفالينا كرم بك ما مصطفى. كاك إيه بم هفالينا. Belê belê ev pirsek û naxwazim fereke gelekî daxwaza me hemû Kurd e dewleta Kurdî çêbê li Sûrî de Rojava bê li ku de bê ev daxwaz e. Ana ji bo ji bo her çar parçeyê Kurdistanê û nizanim çi avaya em hinekî xwe mijarên din ew bûn gem bi hev re derketin ji bo Kurdistana Sûrî. Kurdistana Sûrî ana ka me gotinên dihatin gotin li ser qenewatin menewata û li ser besê mubaşer û li ser ewê Kurdistana Sûrî wê nizam Kurdistana Sûrî û Kurdistana Sûrî ew meşrûê Kurdistana Sûrî û meşrûê netewî kî ne? Mer bêjin em dixwazim nas bikim wan yanî. Bi rastî heta ana ka ê got qala meşrûê û Kurdistanî û Kurdistana Sûrî ye Ew ê min nedîtî, derneketî ziwan nas nakim yanî. Tu ana bike ene kesên û meşrû'ê wê qewmî Kurdistanî yê ez mînim ecêmayê yanî. Ji ber helwestê wan û mewaqifê wan û mu'temeratê çûnê û dan û stendinê wan bi muaredê re û elaqatê wan û kar û xebatê wan beramicê wan a tişkî wilo dewlet îqamet dewlet Kurdistan Sûriye Bi Xwedê meşrû'ê wan a ne hukmê zatî jî ye ez bi rastî bêjim ne ku ez dijî wan im ez bi ez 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 bi civakî ter diaxivim ji min meşrû'ê enekesê û partiyê wêna li ser fîdraliyetê bêj malûmat cem te hene ji min nebêj filan mîne nas gotiye ez demokratiyetê dixwazim mamoste ne ez fîdraliyetê dixwazim wek bernamij bernamijkî nîvsandî fîdraliyet yan konfîdraliyet yan dewla qewmî ya Kurdistanî ye Sûrî ye Heyê kî ne evan ez mer bêj vazil te guhdar. Proje wilo ya serbixwebûnê tune ye. Ev daxwaza xewna her yekî ye dilî wî de. Ema belkî weke Kurd ane kesê bê anî Kurdên dî bên daxwaza we Sûriye dewleteke federal bê la merkezî bê. Daxwaza min jî ew e niha weke ku derfetê heyî dewleteke federal bê, herêmeke Kurdî hebê. Bes ama Spasiya te dikin. Spasiya te spasiya te dikin. Başê PYD û PYNK û hevalbendê xwe Sûriyek la merkezî ne û îlana fîdraliyetê jî kirin. Başê çiman ENKS û PYNK ji bona pirs yanî bo ku wilo programê me bi dawî bibe hêdî hêdî mamoste Ebdirezaq got çima Kurd nabin yek. Baş e ENKS fîdraliyetê û Kurdistanek ne navendî la merkezî dixwaze, PYD û PYNK wilo dixwazin yan naxwazin? Hinek danûstendinê wana çêbûn ana ew danûstendin hatine sekinandin, hinekî ana ka ji bo mesela şer di başûrê Kurdistanê de Tirkiye êrîşên wênî hovane û faşîst li ser gerîlayên Kurdistanê, hinek wilo elaqat û danûstendin û têkilî divê merov rengekî tenik û nazik nêzîkî wêna bibe. Lê baş e Ev proja fîdraliyeta û konfederaliyeta û û û mafê gelê Kurd li cem PYNK û PYD tune yî. Ji bo vêna, ji bo mafê gelê Kurd, ji bo civaka gelê Kurd ez yek ji wan heger li cem PYNK û PYD Ev gotina gi anaka te got û mamoste Ebdirezaq dibêje giyanê kwîdekê danûstendinên gelê Kurd ji bo lihevhatinkê. Ji bilî em ê ez ê nerînik xwenî din jî bêjim yanî baş e heger PYD û PYNKê ew fîdraliyetê naxwazin ji bo gelê Kurd di hundirê Rojavayê Kurdistanê de yan Sûriyek la merkezî naxwazin yan naxwazin Kurd di destûrê kevin, Wê çaxê em ê wana ne rexne bikin, em ê wan tawanbar bikin û ez yek ji wan ez ê wana bi xiyanetê bigirêdim. Ez vêna rastîkê vekirî dibêjim û eşkere. Dorê civaka gelê Kurd temsîla wêna ne ENKS û PYNK tenê dikin. Partiyê din jî hene, civaka sivîl camêrên wek we jî hene, kesên serbixwe û akadîmîk zane jî hene. Ê min di nerîna min de wek nerîna însanekî civaknas xeyo. Em hinekî tadê li civaka xwe dikin. Xelkên din jî hene, partînên din jî hene, komelê din hene, civakek din heye. Çima hûn nêzîkî wana nabin? Ma wana ne ji heqê wan e. Meselen partiya Pêşverû a rehmetiye Hemîd Hec Derwîş a Wehdê. Ma ev ne partî ne evana. Partînên din hene ne nêzîkî îdara zatî ne û ne nêzîkî ENKS'ê ne. Ma mafê wan tune. Ma mafê te tune yî mamoste. Çima tu tevlî tu wek însanekî civaka sivîl tu çima tevlî nêzîkbûn û yekitiya gelê Kurd nabe. Yanî hew. Bariyane ENKS û PYD. Ev jî ka ev jî daxwazek bû. Me dixwest civakên sivîl jî beşdar bên de çareserî çêbê, nêzîkayî çêbê, nêrînên hemû kesî tê de hebin. Ne yek alî bî yan di alî bî. Kake kake Xorşîd mamoste spas. Gelek pirs hene û me fera kir, me dirêj kir. Erê bi rastî dû dirêj bû û ev mecal û derfet wedan. Em nizanim beşên din belkî me ji bîra kir. Kerem bik. Kak Nadir gazin dat ke dibêje tu mecal nadê min ez pirsa bikim hema te diştexilê tu mecal nadê. Na na Nadir ez û wî nakarin prîvat bi hev re biştexilin dûr. Sibe bi bisbe bi ez. Ew dixwaze em bêhtir tekez kin ser pirsê temaşevanan jî hinekî pirs bêhtir dêrê nîqaş feyde bê kak Xurşîd. Kak civaka sivîla Kurd bêjin dewla bes em ê ser biborin kak Xurşîd. Civaka sivîla Kurd bêjin dewla القومية هي منطقة جغرافية تتميز بأنها تستمد شرعيتها السياسية من تمثيلها أمة أو قومية مستقلة وذات سيادة. الدولة هي كيان سياسي وجيوسياسي وهي كيان ثقافي وإثني. Ev jî rast e nêrîna civaka sivîla Kurd e. Kak Azad Elî dibêje leyse min wacibuna demokratê şuub el mentiqa. Ev jî me got me wala em nikarin ereba û tirka demokrat bikin wextê me qebûl nakin. Nerîna min ewro ye, min nerîna min ewro ye, min got proja min ewro ye, ne nerîna min û divê xelk bi zorê bibin demokratîk. Lê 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 başê ana meselen Tu dinere ji her çar aliyên dinyayê berê xwe didin Ewropa û Amerîka. Çima yani? Ji bo çi? Ji bo çi ana em hatine Ewropa yani? Mesela ana çima ji xwe re neçûm Somal? Mesela ma ne dewlel qewmiye ye. Çi bi Somal hatî? Dewlel qewmiye ye û şe'beke erebî û ji xwe re dieyişin û misilman in û baş in. Çi pê vê? Çima ez neçûm wir yani? Mesela. Mesela çi çima neçû Esyûbya mesela? Tu mamosta Mistefa. Çima neçû Esyûbya? Ma ne dewlet, dewla qewmî. Çima neçû Misir xeyo? Misir. Misir dewlet el-feraîne û hedaret û rol koynî mezin, fêda koynî mezin di hedaretê de yî. Çima neçû Misir mesela? 110 milyon, 20 milyon insan tê de yî, Müslüman in, Ixwan el-Müslimîn lê hene, Elmanî lê hene, Demokratî lê hene, Adil Îmam lê yî, mumesîlkî kêfa me bişa. Çima neçû Misir? Çima ez û tu bavre neçûn Misir? Ji bo çi? Çi bi Misir hatî yani? Tê biçe derekî ku tu werê paristin. Tu tê û malbata Ma tu li Misir nedat parastin. Mana çûba Misir tê nehata par. Dewla Qewmiye 120 milyon insan li Misir dijî. Cihan tiştek te paristin niye. Tu li Misirê tu kar nekê. Ê başê ê başê anaka başê ji bona ku gem no ez ji te dibêjim Cemhuriyet Demokratî ye we Kurdistan her e. Ji ber civaka sivîl ev avakirin muessesa civaka sivîl a ku we ava kiriye ez jî beşik ji vê civakê. Gava ku tu wek civaka sivîl tu îdara mileta bike û tu têkeve nav civakê de, ku ew civaka hanê ne hur û azad û mues û demokrat be û qewanînên demokratîk û ê ku tu karibe nerîna xwe bêjî, Tê çilo wek civaka sivîl di nav vê sîstema qirêj û gemar de û agê ne eman û ne istiqrar tê jiyan bikin. Ji bo vêna ez dîfaa muesesatê demokratîk dikim. Tu çima hatiye Ewropa? Vaz vêna yanî ne ne tu şaş fêm neke ji min inu ez dijî hatina tenî Ewropa me. Ji ber hinek hedaret, hinek jiyan, hinek ew, hinek qewanînên demokrat. Ma ana Almanya Ne dîmokratî bi ji min sibe bêz ne dîmokratî bi zêlfir çi bikim? Ana dibê ez dîmokratî me, mafê mirova me, ez heqê insana didim, ez ew dikim ji bo lo ez hatim Ewropa. Ana sibe Almanya pera nedime, pera nedime lo. Tê herê. Û li mixe û zarokê wan berra dû namûs û şerefa min din zêlvê dekê çi bikim? Ne. Belê belê rast. Ka Xurşîd. Baş ez ana vêna dîsa şer dibêjim. Eddewle el-qewmiye el-Kurdistaniye. Kurdistan her çar parçeyê Kurdistanê çêbûn, şîrê zaroka tune be. Û yekî diktator hakim be. Û sibê heya êvarî xelkê di hepsê xîne. Û birçîbûn hebe û ezemat hebin, ê min ji wê Kurdistanê naxwazim. Bike weke Almanya, bike weke Swîsre kak Xurşîd. Bike weke Swîsre û Almanya wextê hej welatê xwe bikê û kesên hemû dilsoz Erê baş e ana ka erê Kurd nebûn dewlet, Kurd nebûn dewlet. Ana Kurd bibana dewlet ji wayî me ne meştir bû. Başûr Kurdistan wek dewlet jiyan dike. Tu eskerkî Iraqî li wê dekê tune yê. Mexabin ew jî sîraa Kurdî Kurdî ye. 40 bargehê eskerî Tirkî tê de yî û li aliyê din bi hevdû girêdayî. Ne cê ne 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 cêşa wan mo erê muberîrata nedin xeletiyê. Ana ez civaka sivîl diaxivim. Ez ne dijminê keskî me. Civaka sivîl iqlîm Kurdistan gerek biba nimûne ji manatiqê Kurdînî din re Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê wek meşrû'ê Emerîka di Saddam xist, fîdraliyet giya Kurda, başê Kurd anaka wek dewlet jiyan dikin. Kurdê gi xwe dikin Berzanî û nêzîkî iqlîm Kurdistan in, taybet xelkê Rojava, li ser weşana, li ser telfizyona êrîşî me dikin, evana wek dewletan ê, xelk îhtîrama wan dikin, diplomasiya wan xurt e, taban bijît û spasiya wan dikin. Başê hikûmet iqlîm Kurdistan miştergo perlemanê wê muetel e. Cêşa wê tune, nikare cêşa xwe, pêşmerge nikare biwahedîne. Xîlafatên mezin ji bo serokê Iraqê hew ji bo resmiyetê yê, dewra wî jî tune. Kurd li iqlîm Kurdistan netîca tedhiyatên mezin wek civaka sivîl xelkê bi hezarê pêşmerge danîne heya ku fîdraliyet stendinê. Başê çima hikûmet iqlîm Kurdistan nikare perlemankî û cêşkê û reîsê Iraqê îxtiyar bike? Ji bo çi? Ez nas bikim. Mesail malbatî ne, eşairtî ne, dînî ne, qewmî ne yan demokra sûcê demokratiyetê yî? Ez têm çavê te û mêvanê te, belkî min serê we êşand. Kerem bike, ez li te guhdar bikim. Spas, spas zere nêrînin ev her yekî belkî nêrîna xwe dibêjin bi rengekî dî şov bînin. Kak Şiyar Emerê Lalê dibêje Ti proje xwe ya biratiya gelan ti qedayê ser miletê Kurd dike. Ev proje te ti miletê Kurd Keskî qeda ser dewleta Kurd nekiriye min got na xwe got Cemhûriya Dîmokratî ya Kurdistan here yana gelê Kurd li ber xwe dide di mentiqak wek Rojavayê Kurdistanê de aneka gelê Kurd ez nabê desthilatdar e. Gelê Kurd Ê ku gi wê civaka hanê bi rê ve dibe ji bo wilo dewletik faşist bi qiyada însanekî diktator wek Erdogan bi teyarê xwe nî museyar û bi dibabê xwe û teyarê xwe bajarekî wek bûka Kurdistan Efrîn îhtîlal kiriye, Serêkaniyê îhtîlal kiriye, divê gelê Kurd Tu dawa dewle el qewmiye el kurdiye dike taban gotina min ne ji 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 helbestvanê hêjar me hiş rehmetiyê bavî wî helbestî wîna min gelek xwendine helbestvanê hêjar gotina min ne ji wir muwecehe tu heta anaka nikarê bêjê Tirkiye dewle îstimarî faşî ye muhtelle ye divê Û yek bêj mir bêje dijminê me yê kurd û nizanim çawa. Wek hizb, tu wek hizb, tu wek civaka sivîl, tu çima nikarî bêje Tirkiye li cem me, li cem me. Çima ez karim vê nabêjim û ê miz Kurdistan naxwazim. Û ê te Kurdistan dixwazim. Na, na, tu nikarî bêjî, tu nikarî bêjî. Ene kesê nikarîbû bigotaya. Heta aneka PDKê nikare bêje. Hizbi Demokratî li Kurdistanê heta aneka nikare bêje ji Tirkiye re tu dewle îstimarî ye faşîye yî. Ême ez lê dinerim Tirkiye dewle îstimarî ye faşîye yê, zulm û zor, îbade û mecazirat heqê gelê Kurd û xeyrî gelê Kurd dike. Divê divê meriv destê xwe ser wijdan û demîrê xwe deyne. Karê inkara şebê Kurdî ji min bêj. Ê ku inkara me kir, ê ku inkara me kir Erdogan e. Erdogan anaka dîsa jî dixwaze ji dev gerîla biqer û apoçiya biqer. Ew muşkila wî pkk di hundirê Tirkiye de ye. Çi heqê Erdogan wek muareda Sûrî, îtîlaf û enekesê di nav de. Ji bona ku tu bêjî Tirkiye dewle muhtele yî yan na, Tirkiye wek qanûna duwelî û wek dewletên qewmî Gi aneka em dîfaa wê nakin divê Kurd jî bibin dewle qewmî ye. Wek dewleta qewmî û wek Umemul Mutehîde. Çilo Tirkiye derbasî erda Sûrî bûye û hinik jê re dibarikînin û ew dikin. Xiyanetê ne xiyanetê tê vê ji min re bêje. Kerem bike. Baş te re dibêjim. Ana tu ji bo çi ji bo çi ez ê dewleta Tirkî bibarikînim li ser îhtîlala Efrînê û Babê û Girê Spî û Serêkanî û bi taybet Efrînê. Tu îhtîlala Efrînê îhtîlal û îstimar û îbade û înkar û dîmografiya wê hat guhertin tu dibînê yan tu wê dibînê dewle cara û sedîqa. Kerem bike. Ji bona ji bona em xwe ji hevdû ji bona ez wek civaka sivîl tu xwe ji me kurdperwertir nebînî. Tu ez dîfaa kurda nakim û ê te tu Kurdistanê dixwazî û tu nikarî bê Tirkiye dewle muhtele ye. Tu îhtîlala Efrînê dibarikînî jê re. Wek qanûna duwelî, wek civaka sivîl, qanûna duwelî ji dev Apoçiya biqe, ji dev PYD'ê biqe, wek qanûna duwelî a Umam el Muttehîde, ne el Duwel el Qewmiye el Muttehîde. Dewleteke dagirker e. El Umam el Muttehîde. Umam el Muttehîde, Tirkiye derbasî erda Sûrî bû, derbasî erda Sûrî bû, ne derbasî Kurdistanê bûye. Derbasî erda Sûrî hidûdê cografî ê gi Fransa û Brîtanya çêkiriye. Ev dewle qewmiye ye, ne cemhûriyê Sûrî ye. Dewle qewmiye ye, di Umam el Muttehîde de ye, wek qanûn, wek sefaret, wek diplomasiyet. Tirkiye bi çi heqî derbas bûye? Kî Tirkiye dixeyidî? Baş e, ez lê dinerim wek însanekî Kurd, Tirkiye û ez Sûrî me, Tirkî tu dewle îstimarî ye, faşî ye, irhabî ye jî û îslamewî ye, qewmewî ye. Heqê te tune tu derbasî vir bibe. Gava tu wêna wilo bibînî ji mafê te yê tu li hemberî wêna rabe. Ne. Îhtîlal dinyayê de qanûna am di Umamul Muttehîde de ev dewlet bû muhtel, Ji mafê wî welatê hanê xelkê wêna tedhiyata berxwedanê li hemberî wêna bikin. Ême êgo gi Kurdistanê çêkin û êgo gi nîzama Esed biqulipînin û êgo dîmoqratiyetê bînin û fîdraliyetê bidin Kurda, li gundê Qestel Cindo ê Yezîdiya sekinî bûn, îhtîlala Tirkî û çeta dibarikan. Gelek ev heqaetin evana kerem Ka Xorşîd Ka Xorşîd di niha dibê yani gelek bê ji te pirsin ê bêjin ka paristina Efrîn çawa çê dibê ka kî berxwedanê ber Efrînê de dikîne kî Tirkî Serêkanî Kobanê Girê Spî Efrînê dagirkirî heta niha ka çi tê kirin hemberî wê ji bo vegerandina vê gelek pirsek wilo wercî kirin. Em naxwazin Ewaya mijara me xelas bû mijara me. Bo Efrîn û Serêkaniyê û berxwedanê ne got zê dîfaa tişta bikim yanî ez ne însanekî wilo mutesewif im. Lê gava got tu yekî bibînî muhtel, tu yekî bibînî istimar, tu yekî bibînî koledar, marûf e tarîxa Tirkiye bi dan û stendin û elaqatê xwe bi taybet bi Brîtanya re û bê çi pirsgirêka û meşakil û îbade û mecazira di heqê şebê kurdî kiriye fe ji mafê gelê kurd e li ber xwe bide û berxwedanê bike li hemberî Îranê, li hemberî Tirkiye, li hemberî Sûriye, li hemberî Iraqê. Ji bona em bigên Heg nebûn Cemhûriya Demokratî ye fe Kurdistan hurr e, Kurdistana me azad bibe, bigê me gelê Kurd bi hacetî hem demokratiyetê yê û him divê mafê wênî qewmî bigê yê û mafê wênî civakî ji van mileta bêtir gelê Kurd hij azadiyê û demokratiyê dike. Em bi hêviya ku gi dewletên mezin ev kesên dewletên qewmî jî li ser xurtkirina wana li ser meseleyên dewletên mezin tên jiyan kirin yanî. Tirkî bi Îranê bi Sûrî bi Iraqê bi ne piştgirtiya Ewropa û Amerîka dewletên ku heymenê li dinyayê dikin evana li ber Kurdan nikarin berxwedanê û şer bikin. Ez ji dil û can heger hinekî em şaş jî bûbin di heqê Me dirêj Kerem kir, bike. dirêj kir. Kerem bike. Kerem bike. Kerem we çaxê bersiv bersiv ez ê rasen bi kurtayî bidim. Kak kak mamosta Xurşîd. Pirs gelek in em lêborîn ji temaşevana dixwazin. Gelek jî em nabînin û gelek jî em me behsê kir. Em meyzên kakî me bersivayî nede kak Azad Elî yeftarad en yekûn dayfan wela me dixwest zê piçekî zehmetî me nedixwest wilo ferabê bi rastî bi rengekî civakî me dixwest hinekî ronahî bidin ser di sê tişte bes me fare kir hinekî. Dilovan Keddo gelek spas mamosta Xorşîd. Azad Elî هل هذا الكلام ينطبق على النظام السوري والنظام ملالي كما ينطبق على تركيا؟ إبراهيم أبو سعدية حضارة ديمقراطي لا يقبل الرأسمالي. بابي رودي وإيران شو وضعها؟ آزاد ولات أغلب الذين يرفعون الشعارات البراقة مرتبطين بأجندات الدول المحتلة لكردستان. نيرينك كاك نادر شيخ موس تركيا دولة فاشية ومحتلة ما بدها سنين يحكوا فيها أم جبيرنا أم جباكا سبيل أم بي تكزدقن دلبان قدو سيد موس أم ناخوازم كبنة تشتيل وفرا أم خوازم بروج آغا تايبت بن أنتم من سمحتم كنتم السبب احتلال عفرين نيرينا كاك فرهاد سلابوريز. Gelek tiştan nêrînê xwe cuda ne kake Xurşîd. Ebû Îbrahîm Rikava maza tef'el bi Şingal û Mexmûr û Qendîl û me tuharib Tirkiye dibin eradî Tirkiye. Ez azadiya welat min berra el-îhtilal. Ya Mîran Hisên tehecumuke ala el-partî dewmen len yufîdeke em jî naxwazin hicûm em rastiyê me dixwest ser mijarek me hebû pirsek me hebû ser van weşanê zindî çêdibin ser ekrana ser Facebooka ji bona rengê asta axaftinê gotina û bêrêziye ji hevkirinê re em me dixwest ser vê jî bisekin çima bêrêzî tê kirin çima tomanbarkirin tim tê kirin yani daxwaza me armanca me tev wekî Kurd eger rast em dilsoz in armanca me yek e. Xizmeta welatê me ye û miletê me ye û niştekî zêdetir. Heger tu dilsozî tê rêzê bigirê li vê tiştê. Kî hemberî te bi çi rengî bê cida bê geleke tu rêz lê bigirê û qet em ne xwe nimiz nekin rengê sixêfa û tomanbarkirinê û pîskirinê û tinekirinê. Yanî ereb bin tirk bin li me temaşe dikin wextê dibînin em hevdû bêrêz dikin ser va weşana ew dijî ti rêzê li me nagirin. Yani em dozeke û daxwazeke me ji bo bi rengê tenha behsa demokratiyetê û zanabûn. Demokratiyet beriya hemû çî zanabûn e. Dema tu milet mirovekî zanebê tu karibê bigihê mafê xwe bi hesanî. Bila em hemberî dijminê xwe nimiz nebin, em werne ereb dibêjin ma hede yinşor ghesîlul wusx. Tim bila em behsa tişê hev bikin bi qencî. Heta kêmayî me hebin jî birayê te kêmakê wî ye ser pêşiya xelkê behsê neke. Yani birayê xwe bisitirêne ew nav xwe birayê xwe de serrast bike, rexne bike, were birayê me şîretekî xeberekî bila em ne tim xuyayî bin ji dijminê xwe re biçûjê ku nezan yani şerme ku xelk min qeba me de şîret erebî erebî tariya dinyayê şivanan gavan werî şîret elmek yani yekî tirk bêje rûnişê argîla xwe wetxê keyfa wî me tê dema em sixêfa li hev dikin. Ev mijarek bû bes nema wext heye mixabin me dixwest teke ser çima di weşana de bêrêzî tê kirin û rêz li hev nayê kirin û sixêf û tomanbarkirin tê kirin. Hese em bibin temaşevan û pirsêwa kak bilez em ê hernê de. مساء الخير سلام ورجتوا نحن في أزمة أحمد هجاء أحمد حاجي منصور نحن في أزمة وعي وإدراك وعلينا أن نطور شخصيتنا بالضبط أباني ما تخسر بسكن يعني هل zanabûna mirovê Kurd û hişyarmendiya wî ev gelek pêwîst e da çareseriya ji xwe re bibîne. Ev ya herî giring e. Nezanî û zanebûn pirsgirêkeke mezin e. Kak Dilvan Gedo dîsa ekreh el-kelbi mikyaley mamosta Mistefa emsal yughnuna bernamicekû bi emsile û esile û ara welakin bikul esef taghudduna an nazar. Kak Dilvan Gedo wella me navê te gelek cara xwend pirsê te çi hebin serçava em ê pirsin qet û qet Ferq û cudabûn tune ye. Yine Dilvan got doseyet nime dize pirsê te yani hinekî mesela em em naxwazin ti kesî kêm bikin an pîs bikin kak Dilvan. Em hemû Kurd in birayê hev in em qet naxwazin bêrêzî yani yê kesî kêm bikin tomanbar bikin. السيد مسعود برزاني قال منذ أيام يحترم السياسة التركية إنه يحترم احتلال عفرين وسريكانية ويحترم اغتصاب الأرض والعرض وأملاك Rakim şaşa godin. Başa kake Xorşîd em gihana dawiyê me dixwest em ser gelek micare bisekirin. Te gelek dirêj kir min jî derfet da te qena te şeklê xwe bibêjê em dixwazin nêrînê xelkê û miletê xwe bine xuya kirin. Me karî ez gelek care taqot dikim ew kin bes me nedixwest. Min dixwest dilê xwe vekê dilê xwe bêje û pela me vekiriye. Na na ez dixwazim mêvanê me azad be. Nêrînê xwe bidê xuyakirin ez qut nakim ti cara illa em ku tiştine bêrêzî hebin. Na na ez spasiya te dikim. Ême ême ez bi rastî dibêjim. Ez pir kêfxweş bûm û we ev mecalê ez helwestê xwe jî bêjim belkî hinekî me dengê xwe jî bilind dikir. Ne bela kes şaş fêm neke ez Min nerînê xwe digotin û ez spasiya we dikim yanî û ez ê himberî xwe jî ez pir pir rêzgirtinê didim ê himberî xwe û kesê ku li min guhdar dike. Ji bo meseleyê mamosta Abdurezaq gotin û pirs mirs bûn yanî pirsin wilo gelekî giring ez dibêjim gelekî tune bûn. Hinka rexne li me kirin û Tu çima davê partî? Ez dibêjim min navê tu partî, min navê tu kesî jî negotiye. Me qala. Meqama qala hikûmeta dikir yanî hikûmet Iqlîm Kurdistan federaliyet û wezhijê kêmê û hurmetê min î mezin ji fîdraliyeta Kurdistanê re heye Başûrê Dîsa Herêma Kurdistanê ka Xorşîd Herêma Kurdistanê tu werî heqîqetê ji gelek dewletên hewîrdorî bi gelekî xweştir e ji Îranê jî Ez li cem li cem pîroz û ev 50 sala û 100 salê Îranê û Tirkî dewletên Yani Kurdistan di va çend salê dawî de bi rastî pêşketineke mezin tê de çî bû ser hemî kêmayiya Tevlî tevlî îro tevlî îro dêm rexnê xwe jî bikin dêm rexnê xwe hebin wê bikin. Ji bona ji bona hinek dibêjin in wala ma Îran û Sûriye ew jî dewlê muhtelen û faşîn û îstîmarî taybet dewletek wek Îranê qirêj û gemara wanî Îslamî, qewmewî, şovînî, ansurî miletê wana min ga min qal kir mane min got li hundirê Tehranê heşîş li cehda û tê firotin û qirêj û gemara wana. Evana dewletin muhtelin ji Kurdistanê re marûf e nerîna me û nerîna vê tevgerê jî. Boge em hinekî ew nebin. Kesên nîvisandin ji me re û rexne jî li min kirine ez bejna xwe ji wan re ditewînim. Mamoste Mistefa, Mamoste Ebdirezaq, Ez Dilê can spasiya we dikim. Birayê min Semîr Kor jî ez ekîd wî jî teebî di ber me de ez ji Dilû can spasiya wî dikim. Spasiya Dilovan hevalê min î Memo Dîrik dikim ke ez we dam em bi hevdû naskirin dan. Kesên ku li me temaşe kirin welatparêz in, kesên ji civaka sivîl in, dilê wan ser gelê wan dêşê, dilê me ser Rojavayê Kurdistanê dêşê, di rewşên pir tanik û nazik re derbas dibe. Bi hêviya di ber van eyd û erefata dê kesên oldar û misilman ez ji dil û can cejna wan jî pîroz dikim. Ez gelekî hevalê Îslama A şe'bî me, ne a silta me, ez dijî îslama desthilatdar û diktatora me. Îslama şe'bî a civakî, îslama civakî taybet gelek terîqê wêna di Kurdistanê de dimeşiyan. Mexabin gelek terîqe bûn hevalê desthilatdara. Lê terîqenin hebûn jî baş civak bi rê de dibirin. Ji bo vêna em dibêjin Cejna wan jî pîroz be kesên bawermend û misilman sibe na disbe gerek eyda wana be. Stêm çavê te û mêvanê te jî spasiya te jî dikim mamosta Mistefa. Te ev dem da me û te wextê xwe jî me derbas kir bi bi bênfirehî belkî bêna min hinkî teng dibû ez lêborîna xwe dixwazim. Heger hûn ji min razî bin wek kesayet şexsî ez ê pir kêfxweş bim. Rexnê wenî li me hebin jî Em xwe didin ber mehkeme û uqûba jî. Spas, gelek spas ji te re kak Xurşîd. Em gelek spasiya te dikin. Navê civaka sivîl rûpela me vekiriye. Em derfetê didin hemû kes nêrînê xwe, dilê xwe vekin bi fereyî. Yani me dem dirêj dikin ji bona em hinekî û ew ke me gotî civakî ye. Ne bi rengekî weke Kanalê televîzyonê resmî em rûnin pirs û bersiv. Em dixwazin mêvanê me dilê xwe vekê pişa xwe bêj û pirsê temaşevan e ji me re gelek giring in. Min kêm pirs ji te kirin û mijar gelek bûn bi rastî. Û me dixwest li dawî bi weke eşqdarê helbestê me dixwest helbestekê Cegerxûn bêjê yanê Melayê Cezerî me dixwest hinekî bi dawî kê karibê di sê beyta bêjê jî bi dawî kê em ê kêfxweş bin. Welleh kazê di sê beytê dawî welleh min kitêba xeyo ez ê hevalê hêja mamostê hêja ji dîwana Cegerxwîn agir û pirûsk madem ez wilo cara yekemîn civaka sivîl Ji dîwana Cegerxwîn a Agir û Pirûsk ez ê çend beytê wîna ji helbesta wînî ewil ez ê bixwînim û ez ê wilo di sê gotina bêjim kê awaz dayê kê ew kiriye. Ekîd wê mamoste navî min ji bîra kir bes layê helbestvan û nemir Emerê Le'lê Hoşyar ne? Erê ew ez his helbesta kurdî dikim bi rastî. Ez ê Ya wala xwişka min ji wer tamam ez ê yek du sê çar pênc pênc meqte'en xeyo wê mecal hebi yan na؟ Na fermo fermo Taban navê navê vê helbestê destgirtiya xortan çavên direş me kil dan li ser bana rawestan tox û ala me hildan baqê gulan li destan Sirme nîşan li mil dan, pişt û kemer. Pişt û kemer me bestan. Me sed awir li dil dan Xortno werin Kurdistan. Dosta we me tasax in Ji bil we kes min navê. Ez dil birîn û dax im Ji ber vê şewq û tavê. Ez rengê Ez rengê şev çirax im Şewqa xwe da giravê. Dilxurt û pir deyax im Di nav Di nav wê bend û davê. Xorto Xorto eger tu rabî wek başoke herî çûk Ne xurt û şehreza bî tu nastînî ji min mûk Ne wek şêr û gura bî bûkê didî bitûtûk Ko bê tac û sera bî tê çawa min bikî bûk Bê padîşah û leşker kengî dibî serfiraz Kî bê xebat û tevger dixî destê xwe daxwaz Baba û Bextî û Lor, Beraz û Torî û Zaz nebin tev yek seranser, tev dê bibin belengaz. Ceger xwînxweş dibêjî lê Kurd ne çê gihane mexabin e vaya wilo dibêje. Ceger xwînxweş dibêjî lê Kurd ne çê gihane tim gewheran dirêjî li cem wan bê buhane. Ev pîsî û qirêjî ne yê kurdên niha ne, zingar gîhaye me jî lew dîn dikin behane. Her bijî, dest xweş, dest xweş. Emrê, temen û emrê vê helbestê dora 80 salî ye. Belê. Dîwana yekê a Agir û Pirûsk Cegerxwîn di sala 1945 de hatiye çapkirin di kovara Hewarê de, destgirtiyan xortan, hunermendê herî pîroz û muqedes teb'an helbestvan Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj û helbestvanên Kurd ez gelkî hij wan dikim. Ev destgirtiyan xortan awaz û lehn Hunermendê menî mezin û nemir Mihemed Şêxo dayê yê a dibê nalînek tê guhê min lê winda û nihane agir berda dilê min tev bû pêt û dixane. Ez bejna xwe ji te û mêvanê te re ditewînim hinekî bi rengekî ew ê me ew kir. Hûn bimînin hûn bimînin di xweşiyê de ez ji dil spasiya we dikim serkeftinên ji we û civaka we re dixwazim. Bi hêviyan ge em carên din bibin mêvanên we Em bêtir nermtir biaxivin, bi rengekî bêtir netewîtir. Spas gelek spas ji te re kak Xurşîd, silav û rêz ji te û hemû temaşevana re. Bi navê civaka sivîl spasiya te dikin, spasiya hemû kesî temaşe kirî, pirs kirî, yek bi yek çavê we maç dikin. Silav û rêz ji we teva re. Em hêvîdar in ku sibe eyd bê, eydeke pîroz bê li we teva û her dem rojê we eyd û xweşî bin û em kêfxweş bin ku hevgirtina Kurda û yekîtiya Kurda çêbibê roj bi roj û ti nakokî nemînin û ev hezkirin û levkirin tim bimînê û em ji van nakokiya xilas bin, miletê me ber hêvî ye. Em hemû jî bi çendî sala ye bi rastî ber û hêvî ne ku ev yekrêzî, yek helwestî çêbê. Spas ji te re, spas temaşevana re dîsa silav û rêz we hemû gara heta xelekeke dî bimîn xêr xweşî de temaşevanên hêja şeva bînê xweş. Şev baş. Namek dihat ji rojava çenda şirîna çenda şirîna Bira bira bi hevre rakin ala rengîna ala rengîna Namek dihat ji rojava çenda şirîna Çenda şirîna Bira bira bi hevre rakin ala rengîna Ala rengîna Dijminê me tevdayekin Kurdo bibîna Kurdo bibîna Reşirakin li ser xakê Kurdî bixwîna Kurdî bixwîna Dijminê me tevdayeka Kurdo bibîna Kurdo bibîna. Rakin li ser xakê Kurdî bixwîne. Kurdî bixwîne. Pêşmerge ye û YPG ye. Hêzek yekxwîn e. Welatê me Kurdistan e. Hêvî dimîne. Zilmê rakin li ser Kurda azadî jîn e. Jiyan xweş e. Jiyan xweş e bi serfirazî. Dîrok bixwîne. Dîrok bixwîne. Pêşmergeya û YPGya hêzek yek xwîne, hêzek yek xwîne. Welatê me Kurdistana hêvî dimîne, hêvî dimîne. Pêşmergeya û YPGya hêzek yek xwîne, Hêzek yek xwîne. Welatê me Kurdistana hêvî dimîne. Hêvî dimîne. Zilmê rakin li ser Kurdan azadî jîne, azadî jîne. Jiyan xweş e bi serfirazî dîrok bixwîne, dîrok bixwîne. Zilmê rakin li ser Kurdan azadî jîne, Azadî jîne. Jiyan xweş e bi serfirazî dîrok bixwîne. Dîrok bixwîne. Zilmê rakin li ser Kurdan azadî jîne, azadî jîne. Jiyan xweş e bi serfirazî dîrok bixwîne, dîrok bixwîne. Ev gulam çi şêrîna Kenê wê para şîna Dilê me û dihejîna Bawira min dêjîna Ev gulam çi şêrîna Kenê wê para şîna Dilê me û dihejîna Bawira min dêjîna. Ev gulam çi nazdara Wek gula hinara Ti cejbîra min nara Dilbirî biya gicara Ev gulam çi nazdara Wek gula hinara Ti cejbîra min nara Dilbirî biya gicara Ev gulam çi şîrîna Kenê wê para şîna Dilê me û dihejîna Bawira min dêşîna. Keçê gulê zûwera Dilê reban bibşxwera Te dil da ber xencera.